Tau hei nthukmei taanv dam akhat hei aniu sinthau puni. Mei khou tabui cho tu thei, pupouc swmei nunc, local khou pioneer members na lungclou duhmei khatni taw taw sw lungc bammei pupouc nunc guay khang tei church rui nzianmei tuang kaipat swna memento hei tiipatlou rey puni the. Kumtang kampu khou ruina alu swmei nunc guay khang katitnamei tuang kaipat hei ni kumna tii kaluan zulou dat khang the. Kaipat hei tii kalalou khang chamdalou tho. Pu Ravguangc pam zuan kamei pupouc swmei azuh ni ta kan the. Ganvsaekc rui aniu le taw hei bam chamna bammei ni nai e. Mak kanmei nunc guay khatni aniu le bam chamna bam bammei taw phauna aniu khat le khat ta howna bam bammei guay khang tian twna kaniw gaanv suina school khang tei heipui tuang memento hei tiilou puni the. Reymei khou aniu rui nzianmei pupouc swmei KS Lunggupou Timothy kamei swna aniu pang khou bam mak khe. Tingkauh Ravguangc pam zuan kan the. Kum sini kakai khunmei kanow kana swmei rui nzianlouna heipui memento hei paham laalou pu o. Pou swmei khatni pu swmei KS Lunggupou Timothy, kaneimei khou pou swmei KS Pouzeipou Paul, katang dat khou pupouc swmei MK Zaengngamlung Lucas, pupouc swmei KS Khangniamzeipou Celsius, mak kamei. Katang khou pupouc swmei MK Sazilung Boniface, pupouc swmei MK Gaguangngam Andrea, pupouc swmei G Guandunnang Egidius, pupouc swmei MK Khangbirei Sebastian, pupouc swmei MK Kariubiang David, pupouc swmei MK Gaisilung Joseph, pupouc swmei MK Gaininglung Kersar, pupouc swmei KS Pokhillung Charles, pupouc swmei MK Duanzillung Darius, pupouc swmei G Kadichung Natalis, pupouc swmei KS Dimdipou Gregorius, pupouc swmei G Singkhurei Jacobus, pupouc swmei MK Tadimnang Alexander, pupouc swmei G Zakloungam Aloysius, pupouc swmei MK Kambuanang Ferdinandus, pupouc swmei G Gaipuanglung Albinus, pupouc swmei KS Gaiphulung Bartholomew, pupouc swmei G Guizinnang Christophorus, pupouc swmei KS Tahiamnang Jude, pupouc swmei G Gailianpou Martinus, pupouc swmei KS Kusannang Josephus, pupouc swmei MK Khangkhuanang Valentinus, pupouc swmei MK Thubamnang Romolotus, pupouc swmei G Namsepou Oscar, akhatni pupouc swmei G Holianpou Zacharias. Mei nunc guay khang hei tiilou puni the. Tau hei reyliangmei khou pupouc swmei KS Lunggupou Timothy kakhang kazanc khou memento hei tiipatlou puni the. Kakai khunmei kanow puni, katow kana puni, patna hamla louna pu tho. May I request our parish priest to kindly hand over these mementos to the pioneer members. Kaneimei khou pupouc swmei KS Pouzaipou Paul, Sangaymei, pupouc swmei aniu le how nchamna sei hei bam e. Living witness hei kaniw hei. Katang khou pupouc swmei Jangngamlung Lucas, the first catechist of Luangchum. Reyliangmei local catechist the. Aniu pang khou aniu le howna bam e, Ravguangc zauzian pa ne. Padeihmei khou pupouc swmei KS Khangniamzaipou Celsius, Makamei apou. Aniu pang khou bam mak khe kum sini, katow kana swmei, pupouc swmei Khangniamzaipou Celsius tuang katow kana rui hamlanlou padiu. Pupouc Khangniamzaipou mei Ravguangc pam zuan kan the kummei ki, kaniw ta muhlou mak ge, aniu le sei hei. Kasaek ngai dai khou kaniw le aniu ngai ncham bam e twmei hei aniu makumh towlouna kalum khalou khou. Katang khou pupouc swmei MK Sazilung Boniface, taw taw swna ring bam e, Sangaymei e. Pou Sazilung Boniface. Kakaipouc bam mak ge thei katow kana, kanow kana swmei rui palalou tho, kaganv tii malou mak khang karamlou o mei guayna nzianlouna. Pou swmei Sazilung Boniface, kakai khunhmei palalou tho, kapu, kapum bam mak ge thei. Katang khou pupouc swmei MK Gaguangngam Andrea. Kamei ni aniu le bam chamna bam e, Ravguangc zauzian pa ne. Katiulou o, katiulou o, kansw gandah thana kanu, nu kuan sw tang makmei ni nai bam nuh e. Katang khou pupouc swmei G Guandunang Egidius, Makanmei. Pupouc swmei G Guandunang Egidius. Kapum swna aniu bam cham mak khe, kalun how mak khe, kum sini aniu lung khou kaniw ta muhlou makna bam tan tan bam e. Pupouc swmei G Guandunang Egidius. Katang khou pupouc swmei MK Khangbi Rey Sebastian, Makanmei. Ningtow bam e kaniw ta muh makna. Katang khou pupouc swmei MK Kariubiang David. Kariubiang David. Thow khang cho twmei thanlou. Pupouc swmei MK Kariubiang David. Kariubiang David. Kau bammei hei swlou e thei thu, kapum bam mak sini kakai khunmei kanow kana swmei nu thu palalou o. Kaganv tii malou mak khang. Katang khou pupouc swmei MK Gaisilung Joseph. Gaisilung Joseph. Taw taw swna aniu bam cham bammei de. Bam bammei thei kaniw pumc kahak tw ruina palalou e tei thu gay sui pi tuang e. Katang khou pupouc swmei KS Makamei Pokhilung Charles. Katang khou pupouc swmei MK Duanzilung Darius. Taw taw swna aniu bam cham bam e, sangaymei e. Pupouc swmei KS Poukhilung Charles. John Kamulung, John Kamulung, Nambi Sinang, nang pu zanc khou tii bammei kaipat hei, nzianlouna pala lou o, paham laalou. Kau hei kaganv hei mpeyna tang chwn pui zaeng khou rui the, khulou gay mak e. Katang khou nai bam the, pupouc swmei G Kadichung Natalis. Makamei. Tow kana swmei, kamau swmei, kanow swmei bammei thei palalou tho. G Kadichung Natalis, Makanmei. Pani pat mak cho. Katang khou pupouc swmei KS Makanmei Dimdipou Gregorius. Pupouc KS Dimdipou Gregorius, Makanmei. John Pouzai Gay, palou o. Kana the, kapu khin swna hamlalou the. Mathangc khou, pupouc swmei G Chingkhu Rey. Pupouc swmei G Chingkhu Rey Jacobus. Katang khou pupouc swmei MK Tadimnang Alexander. Katow kana guay bammei thei palalou tho. Makanmei pupouc swmei MK Tadimnang Alexander. Tow kana nunc bammei thei palalou tho. Kingampou, Kingamlungpou. Katang khou pupouc swmei G Jakloungam Aloysius. Makanmei. Katang khou pupouc swmei MK Kambuanang Ferdinandus. Makanmei. Katang khou pupouc swmei G Gaypuanglung Albinus. Makanmei. Katang khou pupouc swmei KS Gayphulung Bartholomew. Pupouc swmei KS Gayphulung Bartholomew. Taw taw swna aniu bam cham bam e, sangaymei e. Katang khou pupouc swmei G Guizinang Christophorus. Makanmei. Pupouc swmei G Guizinang Christophorus. Tow kana nai thenzianlouna palalou o. Katang khou pupouc swmei KS Tahiamnang Jude. Makanmei KS Tahiamnang Jude. Katow kana nunc bammei thei palalou tho. Katang khou Pupouc swmei zi, Gailianpou Martinus. Pupouc swmei zi, Gailianpou Martinus. Mak kanmei. Katang khou pupouc swmei KS, Kusanang Josephus. Mak kanmei. Tarey kanmei pupouc swmei nunc guay ta phuamling rui thuanc ku daina sei hei thuanc ku bam tuang e, ningtow bam tuang e. Katang khou pupouc swmei MK, Khangkhwanang Valentinus. Mak kanmei. Katang khou pupouc swmei MK, Khangkhwanang Valentinus. Apou Gaythaulung akhatni Poumei Ngandinang tei bammei thei, tat patna hamlalou e pi tuang kaipat hei. Katang khou pupouc swmei MK, Thubamnang Romolotus. Mak kanmei, pupouc swmei MK, Thubamnang Romolotus. Katang khou pupouc swmei, mak kanmei Zi Namsepou Oscar. Mak kanmei Zi Namsepou Oscar. Khamhmei swna, mak kanmei pupouc swmei Zi Holianpou Zacharias. Mak kanmei pupouc swmei Zi Holianpou Zacharias. Tau tiipat kanmei gaanv suina saku tei, Luangchumnam tuang pioneer members pang the. Kaniw rui ryanra khaengloumei paan rui, kaniw ramlum tiploumei paan rui, Ravguangc suaihiam zauzian aniu sei hei phang bam pi tuang the. Thuanc ku daihmei ti e, kaniw kaguay ta baanc hulou kho. Meic guayna baanc hu ranna hulou kho. Pupouc swmei guay thuanc ku the. Nangniw tuang suaihiam zauzian paan e sei hei. Gay the, tau hei pupouc, tau tau Ravguangc zauzian paan ring bammei khatni mak kanmei nunc khang aniu rui sakhwang swmei tuang, lui makmei tuang Ravguangc zauzian tuang kazauhna lwmmei le kalummei le kazauhna kaniw guay, aniu guay, meic sei mathiumei aniu guay Catholic phuammei tuang rui tiilou ka the. Kumna tau hei kaganv makpui zaeng le katumei na sa puni e, mei mei guayna phulou riu. Kumna tau hei aniu guay tuang Catholic Church tau hei aniu guay tuang namnei hei Catechist phungc gangmei khatni Church Secretary phungc gangmei namnei khou lui makmei tuang puat kan hei tiilou puni the. Kaganv mai mak khang hei zan hei paliang ni keymei the, kum kan khou khou katumei na pring dinglou khwan o. Mei phulou gay mak khe. Kumna tau hei mi tuang puatcheilouna hei aniu guay tuang memento twna mi hei hand over sw tinamei aniu guay tuang Father Francis Tingnu rui na hand over sw dat khang e. Kumna ai namdaihmei, aram namdaih tuang local catechist phungc gangmei nunc guay tei ai pakeilou puni e, kum kan khou nzianlouna how pring dinglou bam khwan tho, line swna. Number 1 khou, Apu Zangamlung Lucas, kamei phungc gangmei 1957 to 1969. MK Dunzinglung Darius, 1970 to 1972. Nzianlouna khou line dinglou bam khwan o, kakaipouc bam tei kana nunc guay dinglou bam khwan o. Number 3, G Dinsungpou Dominic, 1979 to 1992. G Thuanguanglung, 1993 to the present catechist. Bizaeng thumei tuang, Damgaylung Lungchum Part 2, KS Malimchung Leo, 1971 to 80. KS Gaikhalung David, 1981 to 84. G Gaithaungam Augustine, 1990 to 92. KS Dilinlung Dennis, 1996 to 97. MK Lungningam Lenos, 1998 to the present. Catechist guay tei, thauloumei catechist guay tei kummei na palou. Khatni kanu pum bammei thei kana nunc ni, kanow kana kaikhunc maansei guay ni palou nuh de. Kaganv season pi zaeng khou rui tina katummei na palou tuang the, khang tei lungnuhlou palagi tin lung gay e. Kaganv makpui zaeng rui katummei tine, taw confusion kasai nai tine. Taw e, Gaithaungam Augustine, Lungchum nam, namnei twmei, part 2 mei. KS Dililung, 1996 to 97. MK Lungningam. Lak the. Kumna taw hei. Kumna taw hei, Apou Gre, aniu namdai tuang local catechist, present catechist tei, Apou Gregory ti teng kalou tho local catechist tei. Kumna taw hei, aniu guay tuang SAS, local catechist, guardian, father. Local catechist nunc guay khang tiilou ka the, kumna lungning guna SAS secretary, SAS khang rui na, lungning guna tan tanmei nunc nai de re, namei nam naimei hei na de san the, mi khang pa kailou puni the. Kara ramei thu ai lan ti dinglou la ki, mathang thang la khang tuang e, taw thu, zana pa dat kan the, kaganv ni kum kasan, zana la dat mei khang ni the. Number 1 khou, Apu Mazasing Jacob, kamei hei SAS secretary swna phungc ganglou khwan e, kanalou tho. Katow kana nai bam khwan de, kanalou bam khwan o. Bammei thei, kapum bammei thei, kanaloumei tei gay hian e, gay sui e. Number 2 khou, number 2 khou, pa kei ta kan ni the. Number 2 khou, Apou Pazuakdai Peter. Apou Pazuakdai Peter, SAS secretary swna phungc gangloumei. Number 3 khou, Makanmei, MK Achai, Lingguichung, Jerome. Katow kana, bammei thei kanalou khwan o, zialouna katummei khou, lani katummei pa tuang the, taw hei kalam thu, dungc bammei nunc guay kana khat ti tei, bak thau gay pun the twmei thay tin e. Program gaymei azu nai pi zaeng rui katum sam tuang e. Number 3 khou, MK Gumonang Bernard. MK Gumonang Bernard. Number 4. Mathang khou, chamdailou khang, Didinang Simon. Didinang Simon. Mathang khou, MK Kaningam Dominic. Mathang khou, Pojoingguang John. MK Kaningam Dominic. MK Kaningam Dominic. Mathang khou, Pojoingguang John. MK Dominic Kaningam. MK Pojoingguang. Mathang khou KS Hobiang Joshua. Hobiang Joshua. Mathang khou MK Nzang Daipou, present SAS secretary. KS Hobiang. Mathang khou MK Nzang Daipou. Mathang khou MK Nzang Daipou, palalou tho, kaganv mai na khang sw tho. MK Nzang Daipou, taw hei, Lungchum part 2 Ramgayluang samei bam tu ruina, mei nunc guay tuang SAS khat the, part 2 tuang SAS the, mi kum nunc khang di kei dum the. Mathang khou, Lungchum part 2 tuang SAS secretary phungc gangmei, Achai swmei, MK Pupaingay Gabriel. Mathang khou KS Mikinglung Jacob. Sai Pupaingay Gabriel, zialouna kanglou na tho. Mathang khou KS Mikinglung Jacob. Sai Mikinglung Jacob. Mathang khou Apou Pungninglung. Asai Mikinglung, KS Mikinglung Jacob. Mathang khou, Apou Pongninglung. Mathang khou, Makaimei, Sampan swmei, Zi Tazinang Peter. Makaimei, Zi Tazinang, zaeng khou, masei khat kana lou tho, thow bam cho. Zi Tazinang, zaeng khou, thow sa khat kana lou tho. Mathang khou KS Medeilung. KS Medeilung. KS Medeilung. Mathang khou KS Zi Tazinang zaeng khou, sampan lou tho. Kumna kanei la tho, Thanthulung kazaeng khou tei lou tho. Tau, kumna aniu guay tuang father sw bammei khatni sister sw bammei karara zan tang lang bammei kanei twmei nai mi khatni tiilou hung kan ni the, kaganv hei. Dui bum khou sini na tho. I call Reverend Father Paul Tharao, the Assistant Parish Priest, to kindly accept our simple memento of this Golden Jubilee. Father Paul, Assistant Parish Priest. Jubilee tuang chairman rui na hand over swlou khwan tho. Father. Next, I call upon Reverend Sister Regina, Sacred Heart. Sister Regina. May I call upon Sister Regina to kindly accept our Jubilee memento. Next, I call upon Sister Sabina. Next, I call upon Reverend Sister Rani, Superior of the Sacred Heart. Sister Sabina. One more. Sister Rani, Superior. Luai the, kumna mi hei aniu guay phuamling khou bammei nunc guay rui, aniu guay kalumloumei le kazauhna lui makmei tuang puaseilouna hei mi hei aniu guay tuang Jubilee zat rui, Jubilee tuang committee zat rui kan tuang the. With our prayers, we have presented this simple gift. Kumna taw hei, apui anei swmei, talu nunc guay khang hei lui makmei tuang hei kumna Jubilee zat rui kailoumei tuang Catholic Church tuang phwam zat ruina mi hei ni tiipatlou dat puni the. Mi tiipatlou makpui tuang khou aniu guay tuang church zat ruina, Apou Dominic tw ruina latkaeng khat kaneina sa palou, salou pui tu khang zaenghuay bam the. Hello. Reyliangmei khou damcloumei kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kazaeng thu, tingmik nihmei gaymei kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku the. Kaneimei khou, guanglou bam bammei, aniu guay rui chakhwang sw nuhmei, amu swmei, akhatni ama swmei nunc, apu pou ning guay, apui nei ning guay, ruprian swmei, tau kaina swmei guay ta thuanc ku e. Daic liangna alu swmei, lungchum khou rui, lung patna lungthauna mi kanmei alu swmei ning guay ta daic liangna thuanc ku e. Kazaeng thu, nsei hei, meic guayna, zaupa le zaupa, guang how kariu lana, Ravguangc ta thuanc ku cham khou twna, nsei tingkum riu tuang, kasa ngai khou, alu guay ta ni kawlou twna guang bammei ta daic liangna thuanc ku e. Heikumna, mei Ravguangc zanc khou rui, alu swmei mi ti kaimei, mi lungchum kailuangc khou rui mi ti kaimei hei, meic phay khan sui mbu the. Phay khan sui mbumei khou hei, guanglou makmei ni tazuh nai the. Kazaeng thu, kaniw guay rui, karam tan tam tuang ram mak ge, tiki kaniw tuang taanv tin lana, guang ni di guang tangc thu mak zaeng khou rui, gaysa kum thu guang mak khe. Tiki guanglou bammei maansei ning guay ta daihna thuanc ku e, kumna taw guanglou bam bammei hei, nsei lungchum kasa ngai tingkum riu tuang ngai khou hei, alu guay ta kawlou bammei hei, titu tizang pialou ti khou, kanu ta tinei laalou ti khou, tw tuang ram the, tiki zaupa le zaupa na zi kha kata how nchamlou diu khang ta, kaniw guay ta kawlou pi tuang the. Taw dungc cham bammei alu swmei ning guay, kapui kanei swmei, suanrei panrian swmei sina, tingsaeng dimei thu kha khat lun sina thay mak bammei kin taw thu kabu rap thay kan the. Taw kangkai khou zianlou kumna lou bam tina taw thu kabu rap kha khat ta thay mak na sa the ngam kan the. Kumna aniu guay taw guang bam guaymei guay ni, lungchum kailuangc khou lungc bammei kalak phay thum bu lungc bammei guay ni, thay makmei ni sei, Jubilee kasa ngai khou rui alu guay ni kalun thaylou the. Alu guay rui ni khuilungc bammei, kapu ning swmei, katow kana swmei, riangruai swmei guay ta alu swmei ni guay ni sei rui guang howna thaylou ka the. Mi hei thow paan cho tiki, damcloumei kaipouc Ravguangc ruina aniu guay ta zay kariulou lana, zay ntinloumei paan e. Taw, nam agaeng gu bam bammei, sana puna swmei, riangruai swmei maansei guay ni twna, mi kaguayna tei zay karu guanglou bammei mazay khou, tingtung bungc swna sw bammei, kaipouc Khrista rui aniu meic guay ni tei gaeng kaduai guanglou bam tuang e. Syan nai the, nam nai the, lungc gay the, ngam the twna kaw kaduai guang ngam mak ge. Tiki kaipouc Khrista zanc zaeng khou rui, Ravguangc zanc zaeng khou rui meic guayna tei hei, khat ta khat, khat khat lun thay makmei how makmei guay ti, tii howlou ngam. Khat khat lun thay makmei ni ti thaylou twmei, damcloumei kaipouc Ravguangc zauzian paan e. Kummei zaeng khou rui, daihna salou nimei, nzianmei, alu swmei guay khou salou ni e. Rala sai kang kumna, nangniw alu guay ta, alu guay thu le, alu guay tei hei, nangniw guay lung tipialou khang aniw kaw thu ram mak ge, tipialou ni bam tipial ngam mak khe, suaimei zaeng khou rui. Tiki, zaupa la zaupa howmei hei, daic liangmei thuanc kumei the. Tumei zangmei ni, nangniw ningmei khou titu tizanglou khou lak khe. Tiki, lat chakhwang champouh ni, chakhwang champouh gaymei tu ruina alu swmei guay ta ariulou khou lak khe. Gaymei sa sualou ni phay khang ta, sa khilou bammei ni, tazuh nai bam khwan the. Hei guay tei kuaklou lana, nzianmei, chakhwang swmei, alu swmei ning guay rui, mi lungchum kailuangc, reydou, kailak, riak charuk riak chanei lungc bammei tei taw tu kailak phay thum bu lungc pat the. Mi Ravguangc zauzian paan e, hei ru khou ruina, bu layna gayna guang ni tu khang, alu guay rui suaihiam chuilou dana, alu guay ruina, alu guay tuang suaihiam paan khou rui Ravguangc suaihiam zauzian paan khou ruina, gaymei ru gay kaluan da khang, gaymei ru gay kaluan ku da khang twna, meic guay Ravguangc zauzian, suaihiam zauzian paan khou rui, khatni alu guay paan khou rui, guangloumei meic guayna suaihiam zauzian paan khou ruina, gay bu du khang, meic guay ta, alu guay ta ni kawlou tuang the, kawlou tuang the. Heikumna, lui makna pu tuang kaipatna khwan sinina, pheyran pheykiakna khwan sinina, gay mak sin gay the, lui mak sin lui ding lui the twmei ta laalou tho. Kumna, nsei khou ryan thuay khou rui piang pat dat pui kan khou, ai lungchumhmei alu e, Lungcsummei pui e twmei tei gaymei san tei dinc tei khang, khui lungcsum kailuangc khou bam bammei, akhoi arikna zu, Ravguangc zauzian pa khei king ku phay bammei guay tei ni lungcsummei na e twpui thei, ei, apu ning the, aram na the twna nzianna singkhulou diu khang ta zaenghuay e. Kumna changluan duiluan khou khatni kapang kazanc tei pakan khou lungcsummei lu e twpui thei, apui nei tike twna bam bammei touna guay rui ni kapang kazanc du thu bam khwan sina, kaniw guay tei ni apui nei the twna chakhwang swna, latgay lugay rui na chakhwang swlou na ro twna bam bammei guay tei ni, guang bammei alu guay tei ni, mei guay na ta Khrista rui zay karuloumei paan khou rui mi lat kaeng kanei na sinina, thuanc ku thay mak sini, sa thay mak sinina, mei guayna bam bammei guay khatni alu swmei guang bammei guay khatni mi hei saloupui tuang the. Kumna alu guay rui na suaihiam zauzian tei tii suilouna, khui rui na tat pat dat kan khou ni kazi kalang khou tatlou bam kathuic khou hei, lui makmei nang kailuangc, lungcsummei kailuangc khou khang rui kalumlou suaihiam zauzian tiilou na ro twna alu guay khou suaihiam nei pi tuang the. Kahu khou aniu guay rui sakhuay samaloumei, taankhuay tamaloumei nai khwan tei ni kuaklou o, taw ding khou rui kuaklou lana alu guay rui na mei guayna khang lungnu, lungnualoumei tuang mang a suaihiam zauzian tiilou na ro twna, hei ram lungcsummei mei guay phaan swna ai lui makmei rui huayney pi tuang the. Thuanc ku the. Hello. Ntaw ha. Luangchummei alu nunc kailuangc khou rui na lungpat kanmei luangchummei alu nunc, mi ta kanmei ginram garam thang mi ta kanmei nunc, kaniw khang committee nunc rui na, khatni nammei rui na, kaniw khang biu makmei kaipat, khatni taleinamei tuang kaipat hei nangniw khang tiilou ni e twmei hei nammei rui na kakhatlou bam tuang the. Kumna alu guay tei nangniw meic guayna ma khou padinglou o. Meic guayna nangniw ta ni how nina tari bam tuang the. Kumna platform khou hei meic guayna padingna nangniw lun tei khou hei kailuangc khou bammei nangniw ta thay tang makmei, nangniw pupouc rui how tang makmei nunc tei nsei tingmik khou mi tingkum riangu tuang ngai khou hei nangniw guang dingna nangniw lun tei tii howlou o twmei hei nangniw ta kaw pi tuang the. Kumna lat bam akhat rui na nangniw thow kummei kaikhunc khou tinthatlou ni e samei thu, alu twna nsei hei aram lungchummei rui na kaw bammei hei ganvsaekc ning laalou riu. Samei thu alu mi ta kanmei, luangchum khou rui mi ta kanmei twmei hei luangchum kailuangc Catholic gut rap khou 1958 khou rui na, thau khou rui na ginram garam thang mi ta kanmei tw khang twpui tuang e. Kumna kahu nungc Catholic pat mak khou mi ta kanmei nunc ta khou thu aniu kathatlou ta tang ngam mak khe. Kummei cho tiki Catholic phuamling hei luangchum kailuangc khou rui na patlou rap pi kum 1958 khou rui na thaumei luangchum khou bam ni, Gaypuinam khou bam ni, Dimapur khou bam ni, mi nunc khou rui na luangchummei zei swna pat kanmei nunc khang twna mi tuang puat taleinamei hei nangniw khang chamdalou pi tuang e. Kumna nsei hei nampui nampu nunc rui na, khou hei kailuangc khou bammei nunc rui na, thow kummei kaikhunc ta kakhi ntang zan makmei nai khwang e. Mi hei aniw ram swan e. Kumna thow kummei kaikhunc rui na aniw rui kakhan tanglou makmei kaikhunc nai bam khwan e tui thei, ntaw hei conduct nunc khou, compass nunc khou zan hei laganglou o twna nangniw kaikhunc maansei nunc rui na akai zanc kazauh mak ge, akai tuang zanc hei sa pat mak ge twmei hei ntaw katumna pa kaipui tui thei, kakai kakai zanc zauc makmei tei aniw kakhi ntang zatlou makmei tei tiganglou pu o twmei hei committee biak thangc rui na thow kummei kaikhunc nunc khou tithay pi tuang e. Kumna ntaw presentation taleina pi tuang tii nimei hei ntaw gandai swna bammei kanei zanc kau kuang mang kau puni the. Pouzei pou khatni Lucas Zangamlung kanei ruina puat hei panna tiilou puni twmei hei nangnei tei patlou padiu khang committee biak khang ruina zaenghuay pi tuang the. Kumna puat hamlanmei tei, tiilanmei tei twna nunc meipui Women Society nunc tei nangniw chamdalou o, mathangc mathangc pat khang chamdalou o. Kumna zanc hei kau palou puni the. Kumna ti thei, gandai nai tei ruina, alu guay khang hei, biu makmei puat tei, tiilalou pu tho twmei hei zaenghuay pi tuang the. Reymei khou pa palou puni the. Guidinliu, Lamsang. Kabam ruina Lamsang khou miloumei. Mathangc khou Mukhuanliu. Mathangc khou Thiudinliu. Hello. Thiudinliu, Khuangluang. Mathangc khou bam mak ge ti thei. Hello, ntaw hei sequence hei pa lak khe. Kumna nangniw khang mathangc mathangc swna gandai nai ruina, nangniw khang hei tiipat pung the. Meipui guay tei, phey tei la palou tho. Kumna, heipui hei nai swmei nunc tei, thow kamei, Laaluailoumei thu nangniw kum kabam kabam kalungclou nuh the. Kumna mi tuang gift hei kaipat hei nangniw biu mak sini thu, nangniw lungc khou mi hei nangniw ta ningtowna Ntaw, ntin kanmei ganv khou, alu nunc ruina, meic gayna khang nangniw rui thu ramh gay kaipat tiilou bam the. Aram Luangchumluang, Zianliangmei Luangchumluang ruina, aniu alu nunc ramh khatna sini makmei nunc khang kaipat tiilou bam the. Kumna aniu rui ramh chamdai gang makpui zaeng khou rui, lu akhatna nangniw khang suaihiam, suaihiam tuang tingmik le, suaihiam lu tei aniu ruina lu present swlou ni e. Hei tei luai kan e tei thei, alu nunc rui kabam kabam talou dat kan e tei thu, alu akhat ruina, mi tanmei alu akhat ruina, kamei galau sw bampui daw, ni tuang Luangchum kailuangc khou kamei galau thau rap khou ruina, kathouna gayna lam hei tii bam tuang e, hei lam tei kamei rui ni present swlou puni. Alu Hiam, Mrs Alu Hiam kamei ruina lam tei present swlou puni. Meic gayna lu tei nai e tei thei, kailou o suaihiam dui puak kai twmei tei, kailuangmei khang swna suaihiam swna nangniw lungning sing khou rui, lu tei lapatlouna chamdaloumei khang ta zaenghuay pi tuang the. Lungsipui. Kumna kaganv makpui zaeng khou ruina Mrs Aluhiam nang khang kaganv taw tiilou the. Kaganv hei di kam tin bammei ganv khou anu kasut bammei khang. Kaganv sin kanmei ganv khou, aram nzianmei lungchwmmei ruina, anu rung khatna sini makmei, alu nunc ta, hei di kamna khang maru guayna, program tiiloumei khang ta, daihmei khatni tanbauhmei ringhmei Ravguangc rui, aram kailuangc khou suaihiamloumei sw kan du tho. Kumna, ataw, ni khwang ganv khou, hei di kam tin kanmei khwang ganv khou, program khou alu nunc ruina short speech tiilou o twna tiilou, saloumei ganv khou hei, sa thay suan thaymei alu nunc, heizumei nai de kummei tiki, ai ram khatna sini makmei ta nang rui meic gayna phaan salou tho tw pu thilayna, ai cham ni chamdai mak ge, kading khou na pizaeng khou rui, sa kei sa kuna sa puni the, kumna meic gayna nking biu mak sini gay the twna nkinglou pi ta the. Aram lungchung luang khou, ringhmei Ravguangc rui, nangniw ta kaganv kathuicna lamluailou pu du tho. Akhatni, aram lungchum luang khou hei, tanbauhmei king kuna bam gay kan du tho. Reyliangmei khou, ningting khou, mbu layna, lungsaeng lungdaina, hei singmei patna lung bam kandiu twna, alu nunc rui nangniw khang suaihiam ti e. Hei singmei mak ge tu thei anu, saengthau khou, daihthau khou, meic ta layna, leylay khou ngam mak khe. Kumpuizaeng khou rui, aram luangc khou bammei, apui apu swmei, apu ning nunc swmei, nangniw lung thiam riu, ramping riu, anu nai e, nangniw khang kalumlou nimei. Anu nangniw ta mpeyna thuanc ku the. Anu khang kawangloumei ta, anu heizumei ta, kathiang kabai lana, kabang karu, nriang nluang, mi ntamna, kakailuangc ta galouna tat bam sini, anu nangniw ta khat sini mu zat mak ge. Anu ravsuai khou nangniw bammei, anu galau thaumei dau rui, anu ni lungchum luang khou lungthau timei thu, anu neihlamei tuang karu e, aram luangc ta ningtow e. Chwnsi zaengsimei tuang karu e, aram luangc ta ningtow e. Apam arai ta, apui aning swmei, aphian arian akaina nunc, apou apou swmei nunc ta karu, latgay salou thay ma, kanu pheykamv zauc lana pou, puau, puay twmei khou rui, mbuna anu latsa thay mak ge. Kumna nsuan kamei alu nunc rui, nangniw khou suaihiamlou the. Ramping ramroumei mak nga, lungsaeng lungdaina, lungcgay singkhuna lungmei luangc sw pu du o. Aram lungchum luang khou bammei meic mathiumei khou, kadai swna, ai ni, ni lungchum luang khou rui puatlouna, ring, daic thau pi tuang the. Galau swmei nangniw khou, nangniw khou ai rui kadilou nimei thu, nangpui nangpu ta chakhwang sw o. Puipu hei mik rui howmei Ravguangc the. Kumna, nangniw puipu tuang suaihiam laa lana, nangniw ramping ramrou rio, lungning thiam rio, mahei rouhsing khou, lairik nchammei khou, nangniw tanbauhna, nangniw ningting ui twna kaphatna, nangniw ryanra ryanru sini, puipu rui nangniw ta support sw mak ngam sini, sw ngam mak nga bam sini, nangniw Ravguangc khou mpatlou mak nga, nangniw kaganv kathuicna ningting twmei ti hei dui tari kum, namdap tari kha ngam mak kumna nangniw tarina ningting hei Poubauhmei zaeng khou, nangniw kalummei le kazauhna ningting hei ui twna laalou o twna ai rui nangniw khou, akaina nunc swmei, galau na samna sa nunc khou nangniw khou huayney pi tuang e. Nangniw khou nangniw pheypa pamna ai ni hei nangniw ta huay e. Nangniw kandih tuang gaymei ta nangniw kahaw e tw ti thu, saengthau di thaumei ta kahaw e tw thu, ningting rui ramh mak nga anu marammei thei lei kaphat ngam mak khe. Heikumhpui zaeng khou rui, nangniw lairik khou nkhiam nimna, nangniw khat le khat ta nkhiam nimna swlou o. Asaeng adai lungc gay singkhuna aramh Lungchumluang khang lungc bam kanimei ta ai kahaw e. Heikumhpui zaeng khou rui, nangniw lung tang khen riu, ping riu, nrau riu, lungcsimei ta nangniw ping riu, nangniw khang challenge the. Heikumhpui zaeng khou rui, pak pat lana, marammei nac nunc bu ku e tei the ai aramh Lungchumluang ni ku ni e twmei lungning tei challenge nailou o. Marammei rui, gaanvsuangna khou ku khang taw karam bam the. Maram rui ku ngam e tei the, aramh Lungchumluang ni ngam puni de. Heikumna, aramh Lungchumluang khou, su nuh nau niaimei makna bam kan du, ravgay rigaymei rui, taanc tu rui tu gayna lungc bam kan diu twna nangniw khou suaihiam tii the. Tanmei bauhmei hei singmei nai bam kan du tho. Kumna, nchu nzaenghmei rui padikna, nzianmei rui padikna, lungc gay singkhumei rui padikna, khat le khat ta kuaklou thaymei rui padikna, nzian singkhuna lungc bam kan du o twna kadi kanapui tuang the. Hei khou rui ai ngalou ni the, thuanc ku the. Hello, ntaw, meipui meinei swmei nunc khang, kaganv tiilou tina kaniw rui ni, kaniw biak thangc ruina, nzianmei tuang kaipat khatni nzianmei tuang lun tei, nzianmei lat sa kaniw ruina salou khanmei khang ta, committee rui khatni namna nunc ruina nangniw ta mpeyna thuanc ku the. Kumlana lat bam akhat da ruina, ntaw gang kanmei, heipui heinei swmei nunc, khou hei kazauh makmei nunc thow kai kummei, kailuang kabam baibaina gangmei nunc, kaikhun gang tanglou makmei nunc alu nunc tei, nangniw tuang gang tanglou makmei nunc khang tei, nangniw kailuang nchammei nunc khou Women Society pui nunc ruina katow kana nunc gangmei nunc khang tei, kaniw ruina lui makmei, nam makmei tuang puat kat tei, nangniw khou mpuatlou pun the twmei hei Women Society nunc pui baanc khou, kaniw khou sinalou tuang the. Kumna, kaniw ruina Women Society pui nunc ruina mi taanv tei, nangniw ruina sinalou tho twmei hei tithay pi tuang the. Kumna mi lang ki thu luailou the. Gay the, apui nai swmei nunc, achailu swmei nunc, nangniw guay ruina guang lana, nang pui nang pu swmei nunc, nang swan nang rey nunc, nang kaina swmei nunc guay khang, suaihiam tiiloumei khang ta thuanc ku the. Lui makmei kaipat, nang ramhmei nunc rui tiiloumei tei nangniw rui machunna, season chuyna sinlou o twna niw ni zaenghuay the. Maantaw mathangc thu, Dance from Sacred Heart Catholic Church, Gaipuinam, Imphal. Nangniw tei chamdalou tei palou khwan tho. Mathangc khou lu swan cham gaymei lu, CS guay ruina pu chamdalou khang tithay e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Mei kathuina rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Ata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalauziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Mei kathuina rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Ata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalauziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Kathuina rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Ata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalauziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Ata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalauziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Mei kathuina rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Ata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalauziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Mei kathuina rui kaipouc khou. Tingkumhmei le kahym ndauhna lung di khou. Suangmei rui Khrista ta laalou the. Suangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc khou. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung ni khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc kho. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Kata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung ni khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc kho. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Kata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung ni khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc kho. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Kata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung di khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc kho. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Kata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung di khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hymdaihmei Ravguangc ta thuanc kho. Hallelujah twna. Suaihiam zauzian theimei guangc ta. Theilamei khwan rui thuanc kuna kalum di khou. Kata thei khang aniu ta damclou the. Aniu hei kalou ziu pang e. Jehova ta lam rui thuanc ku e. Kanei mpouh tiilou. Hei kathuina rui kaipouc khou. Kumei le kahin tau na lung di khou. Swmei rui Khrista ta laalou the. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Ringcsuangmei panty laa tow diu kha. Hello. Thuanc ku ding e. Aram Gaypuinam khou bammei Sacred Heart Catholic Church. Suanchamh gaymei lu, luzam tei aniu meic guayna rana suanchamh nu dari khou. Lu salou nimei runa M Khanoumei masei khat pana lu tei pana salou o. Lusing 141. 141. Suaihiam tiilou khang 141. Lu tam kahailou khang, aram Nungba Parish khou patmei nunc le, M Khunou kummei, tunang ganv how gaymei nunc guay tei niw pana kaganv ti palalou o. Volunteers guay, taw hei meipui pu guay, alau guay, mpeyna kalungmei ta how e, nangniw ruina zauc sin suina zauclou o. Aram Nungba twmei guay tei, tuna ganv guay tei, kum pana, tam khou ta hei ro. Aram Nungbamei guay tei, tuna ganv guay tei, kum khou padingna lu tam khou hei ro. Aram M Khunoumei nunc, M Khunoumei tuna khat ruina stage khou microphone lou de. Microphone khou dingna lu salou khang. Meic guayna ruina suan cham gaymei lu tei suan keylou khou the. Kumna meic guayna khou zaenghuaymei twmei hei ataw ta kaimei tuang program hei, program tuang se khou naimei tuang program lang de, kumna nungai suimei tuang program tu aniw tuang table khou kamlou e. Meic guayna lung gay bam nang e. Neihlamei ni kumna mapung phaan neihla puni de. Kumna neihlamei tuang program, entertainment tuang program tei mathang kummei tuang kumna ta kai dat khang de. Kumna taw hei special items, Holy Trinity Church Noney khou ruina nai e. Mi tei chamdalou e, tui thei palou khang di thay tuang e. 483. Maanmei ta phu twmei ta salou khang the. Jubilee khou guang tang makmei guay ta kham kabalou khang heibui lu rui zaenghuay pu tuang the. Maanmei ta phu o, zianna khou guang o, samana nunc khou mang kanmei ta. Akhou guang o, khou latrui khou bammei, kaipouc lat khang ai sei hei sa e. Tadu lana, guangbu ru thang tei, phungc guang da ro mang tanmei ta, phungc guang o. Thaloumeipu, lauziu kalung khou, lauziu launa, Jisu paap zaeng khang rui swluai. Maanmei ta phu o, Jisu khou guang kha, suanmei bumaeng ta sangzaylou o. Ringhbam zaeng khou kaniw ta zaylou o. Ringcsuangpui zaeng khou dinclou o. Tadu lana, lungbu ru thang tei, phungc guang da ro mang tanmei ta, phungc guang o. Thaloumeipu, lauziu kalung khou, lauziu launa, Jisu paap zaeng khang rui swluai. Zianmei taanv hei aniu taanv sw ni the, tingmik thui khou Khrista tei lay ni. Zangsi di laylou, bammei zei thauna, maanmei ta Jisu khou zaylouna. Tadu lana, lungbu ru thang tei, phungc guang da ro mang tanmei ta, phungc guang o. Thaloumeipu, lauziu kalung khou, lauziu launa, Jisu paap zaeng khang rui swluai. Thank you e. Aram Noney mei tuang Holy Trinity Church ruina nugay kamei tuang lukhwan tei suan chuyna suan kailou kan the. Mantau hei mathang khou nai damei exhortation laalou nimei aniu tuang ex diploma catechist Chandi Matthew kamei ruina dui lana kaku naimei lat tei ntaw hei pana salou padiu khang kakhang kaganv tiilou the. Reyliangmei khou, aniu Kaipouc Khrista, aniu Pu Abba, kamei ta thuanc ku khang akhatni kakhou huayneymei hei aniu taanv duan sw khwan e. Kummei zaeng khou rui ara suai swna exhortation speech duimei swna akhang tiiloupui zaeng khou rui neihlamei ndauh e. Kumna taw bam bammei aniu pang khou, aniu tuang amu akhatni aniu mi tuang Jubilee tuang committee member nunc akhatni chairperson, aniu tuang parish priest, amu nunc akhatni sister nunc, akhatni nam nam khung bammei catechist akhatni local catechist, diploma catechist, akhatni public mei, heizumei lwmloumei Khrista khou pum akhatna swmei nunc guay ta thuanc kumei ti e. Kumna reyliangmei khou huayney nimei dam ai laalou ni e. Meic guayna pibum kailou khwan the. Tingsaengzaeng tuang Apu le, nang rui kungna nzianmei Nac Mpouh, aniu Poubauhmei Jisu Khrista pumc akhatni zay, Bumaengh akhatni Rav lulungc ti hei, aniu tuang akhatni kandih kapumc tuang nunc guay ta kuaklou pung e twmei lwm tipna, aniu lungning sing khou rui nang khou huayney pi tuang e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Kumna reyliangmei khou tithaylou nimei atuang speech duina na kei pun de. Kumna ai sa nimei lay guay tei aniu tuang Archbishop katuang speech khou rui gay thu sa kan the. Kummei zaeng khou rui kata ni daina thuanc kumei ti e. Kumna Ecclesiasticus chapter 3, Ecclesiasticus chapter 3, verse 3, verse 4 khou tei Bible naimei nunc guay rui zauclou khwan o. Kumna asei tuang Golden Jubilee kasaek tuang tingmik swna aniu Assumption Church Lungchum tuang khou phungc asei katingmik swna ngak bammei lungc khou mi tei ni darkar ai pung e twna chamdalou tuang e. Twmei thu, kapmei ganv nai, akhatni nuimei ganv nai, sa khwan e. Kumna kaganv khat khou aniu guay ryanramei akhatni chwn sw latluhmei tuang ganv nai, akhatni alamhpui ganv ni nai. Kumna asei hei lamhmei ni laa kan the, nuimei ganv ni laa kan the, aniu tuang maansei akhat rui nuimei tuang chanui ni phungc pat ka the. Thuanc ku e kata ni. Alamhmei phungc guangmei maansei nunc guay tini thuanc kumei ti e. Kumna ataw tuang exhortation khou meic guayna khou salou nimei thu, point akhat daihmei twmei thu, chakuang champou swmei, ravpui ravpu akhatni nampou nampey swmei nunc, ruprian swmei nunc, akhatni guang bammei guayna zaeng khou rui damcloumei Heipouc Ravguangc ta reymei swna thuanc kumei kadam dai ni ti e. Asei kasaek tuang Jubilee khungai daihmei dam aniu guay laa nchamc bammei khou meic guayna rui thay towlou nimei chamv duina na tithaylou nimei kiu hei e. Ecclesiasticus khou chapter 3 akhatni verse 4 khou rui pac keylou kanmei ruan khou tei salou e. Maansei lulung khou neih khat pui nai zaengsi guat, neih khat pui nai zaenggay guat, neih khat pui nai kap guat, neih khatpui nai, nui guat twmei hei neih khatpui nai, alam da guat, neih khatpui nai chwn sw guat twmei hei nai. Hei tei kumna, heimei tuang kailuang khou, Catholicmei mi tuang kailuang khou, Catholic phungling kariak khang rui twna kapnimei akhatni khaengloumei azu nai guang kanmei ta ai thaylou khwan e. Mi kiu thu, mi tuang Catholicmei tuang phumling hei lungchungc kandih khou phungc guang rap pui ganv khou, pou tow pou maek kakhou, zauczih how tiimei akhatni nzianmei riang swpuploumei azu ni nai guang kanmei ta how e. How tianmei azu ni pat kanmei ta alau swna akhatni mariak phamei swna howlou khwan e. Kalam akhat, zai keylouna akhatni meicpu ruina zauczihna, nim laki kangkai khou lou laki, riang rui karaklouna, nzilouna, maansei nunc guay ta rai kamei tini azu howlou e. Kumna, hei guay hei howloumei ganv khou mpeyna kha meic lungning khou kapnimei azu ni pat kan e. Poumai kakhou nzianmei riang hei guay hei ryanramei akhatni zaengsimei tiilou tibi zaeng khou rui Ecclesiasticus khou sa kan kumna asei hei aniu guay ruina lungning tipna nzianmei riang hei bang tiplou lana asei hei mi tuang khung ngai hei di gay kanmei tuang stage akhatni hei di gay kanmei lam, hei di gay kanmei amu rui Khrista zanc tei aniu guay khang tiilouna zaeng laki, tu laki aniu lung akhatna swna lungc bammei panty hei, hei hei taw Ecclesiasticus chapter 3 verse 4 khou hyloumei khou tei aniu asei guang tangloumei ta, guang tangloumei tei adi kam gay cho twmei hei meic guay khou ndauhlou e. Heikumna ryanramei, neihlamei panty akhatni ryanramei akhaengloumei panty khou tei rui neihlamei panty khou tiiguanglou datmei thei Ravguangc zauzian, Ravguangc suaihiam paan khou rui e. Kumna Ravguangc rui baanc suilouna mi kailuangc tuang phwamling hei khit khitna daic thau kanmei ta ni how towlou the. Heina rama, ningting tuang saeng luan khou ni mikrak patmei pang khou, Zeliangrong kandih khou mikrak patmei pang khou mi kailuangc hei ni kazauhlou khwan e. Kumna ravchap taanv khou kadun swna heimei mi tuang lungcsummei kailuangc khou rui Zeliangrongmei kandih nam neih pat neih kai Liangruang kaguayna khou dilik pat kanmei ta ni thay towlou e. Mi ram mak nga reymei swna diploma catechist sister azu akhatni ravchap tuang amu ni reymei swna pat kanmei ta howlou e. Nei Kumna hei tuang taanv duai howloumei lungc khou gay guang kanmei ni ti howmei Silver Jubilee guang kanmei tei ni mit khou tei ni kadam ai ni lan chamlou khwan e. Ta kanmei Jubilee le asei guang bammei kasaek Jubilee khungai kanei kakhou Assumption Church Parish, Assumption Parish ruina Lungchum Luang khou bammei kummei sut ke tiiloumei zaeng khou rui atuang point kanei kathumh salou khou the, meic guayna ta thuanc ku the. Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Gay the, apou Matthew rui sa suina sa keylou kanmei khang tei. Tau hei special number Saint Paul's Church, Rampung Ringlongmei Church tei chamdalou thei nzianlouna kaganv swmei manga guanglou khang tithay e. Zeliangrong kasa kandih hei minga pat the. Reinungh ganv khou tei Poubauhmei Jisu rui singzaeng khatni kaidai kaidai azuh khou tat lana, Ravguangc tuang guangcdic tuang gaychamv dinc ndauh bampui kan, maansei azuh azuh rui Poubauhmei daeng khou guangmei ta how lana, Poubauhmei tuang lungning khou mpeyna nzianmei rui padik khwan e. Kalam thu, kaniw tei gangloumei makmei lauziu pang kum, zin phakna ruan tat bammei ta how lana, Poubauhmei rui katuang kaziap guay khou ganrih patna sa e, zauclou minga pat bammei loupuk thu dai e, kumki tai nimei thu raw e. Heikumna aniu Zeliangrong kasa kandih khou hei ni, meic singsing rui guloumei cham ta, tingkauhmei nruai rui kakum tuang ting ta khwan kumna khwan bam e. Muhzwng Jeremia rui sa kan kum, lailum ni tat kan the, lau ni tai luai the, tiki aniu guay thu guloumei laatow mak khe. Ruan tat bammei ginmei kumna, neimei tuang ri nai bam khou hei, ding the. Asek Jubilee tuang khou aniu guang tanglou bammei khang rui neihlamei ta kazauhna aniu hei lu khatna present swlou ni tuang the. Mei khou aniu meic gayna thay ngam bammei di the. Kakathan se aniu ruina thayna phuak patlou tuang thu mak khe, meic kai tuang ru tei aniu kum repeat swlou dang ni the. Aniu bai panty hei kagadi dei de, mbaanv khang nana ni khat thu aman puni de. Thuanc ku the, aram Tauseng Catholic Church khou ruina lu khwan gaymei, meic guayna khang pana present swlou mak ta thuanc ku e. Maansei guay tei kazit kazaylou mak khang, khwan chuyna khwanlou pi khang zaenghuay pi tuang the. Gay the, kaganv ni nian pi zaeng khou ruina dui nina kumna sei tuang Golden Jubilee tuang report hei dui nina tiilou puni the. Kumna kahow rey khou hei samna sa kei the. Maansei taanv taanvmei sing, meic guayna thaylou khou, mi hall kasiamhmei, puatchei puaraeng lamei, thingtaw lamei, taanv twmei guay kahow rap khou ruina luaimei phau hei, maansei sing kaikhunc ruina gang taloumei, maansei 3117, maansei sing. Kumlana CAS guay ruina 1078 maansei mi lang the. Kaikhunc kaikhunc khou ruina maansei mbuna ni tat pare, mi ruan howna ni tat pare. 3117. Kumlana CAS nunc ruina 1028. Mi hei maansei sing the. Mi hall khou gang talouna kalun gay khang, kamung hei nthui khang twna gang taloumei maansei guay ruina lung gutna taloumei meicpum sing the. Kumna aram Lungchum tuang Baptist Church ruina BYF guay neih khat maansei gaanv 33 hei kai nkhalou e. Mi nunc khang tini mpeyna thuanc ku e. Kaniw ruina lungchuna kaniw kaw mak ge, kaniw ta taanv duanglou o, taanv khalou o, kaw mak ge. Kummei cho tiki kaniw ruina kadan thayna akhatna di ding the aniu guay tuang twna kaniw ruina kadanna guang taloumei khang ta tei ni arammei Baptist Church ta BYF guay ta tei thuanc kumei ndauh e. Kumlana mathangc khou ruina aram Ramgayluang Catholic Church tingmik akhat patalou e. Patmei sing tei maansei gaanv 47. Mi ni kaniw ruina taanv hei how pi kan khou kaniw ruina nkha ni the twna pan khaloumei meicpum sing the. Mathangc khou mi mung khang rui twna finance kawmei khatni kailuangmei, church khou bammei zaucgaymei nunc, kaikhunc puipu nunc, phuamling khou kapi swmei nunc ruina kathiak kathiak sandui hei tana donation naina ramh lanu lanumei bam khou, nei numei bam khou, khatni ta numei bam khou, mi tuang Jubilee mung khang ruina twna sandui hei taanv kei pi kan khou ganglou tangmei 5,52,750 hei gang tanglou e. 5,52,750 hei donation ni the. Kumlana Women Society tuang, Joseph Group tuang, NREGS khou rui kakmei tuang, CAS tuang donation tii gangmei khatni baibaihmei thiak riak khou calendar zuanmei baibaihmei thiak khou sandui hei kakhamei hei mi tuang amount hei gang tanglou pui tuang the. Kumna seiluan hei mi tuang mung khang rui twna zaucgaymei nunc, aniu ta, aniu bung tipialou nimei nunc, tinggulou nimei, tarik ti tarik kimlou nimei nunc hei seiluan hei zaucgaymei swna meicpui nunc, twna nunc ni zauc the. Kumna meicpu nunc, napganv suangmei sadui khatni seba langba swmei hei meic gaanv 97 ruina mi tuang mung khang hei twna kakhanglou bam tuang the. Mathangc khou nsei khang, nsei Golden Jubilee khang rui twna kapaeng kazaeng thangc rui gangloumei, mi mung khang rui twna tarina, zauc nina, chu nina, thay nina gangmei maansei sing hei khuat kei pi kan khou maansei ganglou tangmei mpaeng thangc rui 1,672 hei register gang swlou tang e. 1,672 hei kumna register hei gang swlou tang the. Kumna mi khou ruina atuang secretary report luai the. Kumna details swna sa bammei tei taw kaganv nian pi zaeng khou ruina, ryanra pi zaeng khou ruina, kapaeng kazaeng thangc bammei committee members guay, kummei tu thei father sister guay, kapi swmei guay ryanra pi zaeng khou ruina mi hei kaganv ni laa saenglou khe. Kumna dui nana kumna tii ni the twna atuang secretary report hei kum tii pi tuang the. Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Thuanc ku the. Gay the, thuanc ku the. Aniu tuang steering committee tuang secretary kamei ruina meic kaguayna hu khou pana katuang secretary report tei tisuina tiilou khang ta thuanc kumei ndauh e. Program khou katina kalaimei nai the. Taw meic guayna luzam gaymei, swan chamh gaymei lu swan paenglou dat khang kaganv taw hei tiilou the. Kaniw sai tingpuk paeng thang kainaimei lam. lou e. Khoutei panty thingbang rang ting patmei tei, karin nam gaymei mundui bun kailou. Hei, mangguay mak pi ram de. Muang zingmei guay mak pi ram khou tei. Muang zing mak pi ram e twna dinglou e. Muang guang da lak khe twna dinglou e. Kahymdaihmei guang lam tei kaniw dinclou. Kaniw dincloumei tei ai how pwki. Guay rui dungc bammei bam tei gun khang suang khwan e. Kachak rui kasiammei namdai kiu e. Kasiammei namdai kiu e. Hei, muang guang mak pi ram the. Muang zingmei mak pi ram khou tei. Tingpuk zing mak pi ram e twna dinclou e. Muang guang da lak khe twna dinclou e. Kamei kana nunc ta zaucna mi rim rim bam. Karam ni ryanramei tii maan e. Mikdui kaimei bi nungc sini nai da lak khe. Gaymei nrang ting patmei ram khou kiu. E, muang ngam mak pi ram kiu. Muang zingmei guay mak pi ram khou tei. Tingpuk zing mak pi ram e twna dinclou e. Luaima. Muang guang da lak khe twna dinclou e. Mathiu Puan, Mathiu Puan, zianlouna, hei stage khou guanglou o, Mathiu Puan, chulou e thei. Tau hei presentation kaganv duinamei ganv nailou e. Kaganv hei katina nian thu nian mai the tiki, kage naimei khat nai bi zaeng khou ruina presentation hour hei, tau hei maansei kasa khang steering committee zat thu ruina arrange lou dat pi tuang nai e. Kumna nangniw guay tuang zanc hei pa kailou rap tu thei, kaganv hei hei di kam swmaan makna, gang rap rap rapna, katummeina hamlalou khang twmei hei tithay pi tuang the. Reyliangmei khou, Kharam tuang local catechist tei dingthauna ganglalou khwan tho, kaipat hei. Kharam tuang local catechist. Meic gayna baanv hu chuina hulou, swan phang kan, prize makmei gift hei tiilou tu the. Mei tang khou ruina, Saroi Part 1 Reuben. Kharam catechist Jonas. Saroi Part 1 Reuben. Guayna baanv hulou chuina hulou o. Kai pou pou bam mak sini, karammei ruina ganglalou pu nzianlouna. Saroi Part 1 Reuben. Saroi Part 3 Mathiu Oja Puan. William. Matthew Puan. Oja William, kamei pou bam mak sini, karam stage hei ta guang lou o. Hamla lou pu twna zaeng huay e. Mei tang khou rui na Puangrengluang local catechist. Kazanc tu hilou mak khe Puangrengluang local catechist. Karam karam mei rui na nzianlouna gangna hamla lou pu twna ti thay e. Charui Part 3 William. Mei tang khou Puangrengluang tuang catechist, mei tang khou rui na Makhwam tuang catechist, Oja Linus. Sequence hamh mak sini, nangniw zanc hei pa palou thei gang thei gang rey si nuh de, nzianlouna mei tei nangniw zanc chu ra mei tei kum ganglou o. Makhwam tuang Oja Linus, Charui Part 4 tuang local catechist, kazanc tu mention swlou mak khe. Charui Part 4, Noney Bazar tuang local catechist, Noney Bazar tuang local catechist. Ramgayluang, Awangkhul Part 2 tuang Linus. Ramgayluang, Awangkhul Part 2 tuang Oja Linus. Gangna hamla lou tho. Kamei bammei ti thei, karam mei rui na gangna lala lou o. Mathangc khou, Luangrang tuang local catechist Oja James. Luangrang tuang local catechist Oja James. Kamei pou bam mak sini, karam mei rui gangla lou kan o. Mathangc khou, Charui Part 2 tuang local catechist Agui. Charui Part 2 tuang Oja Agui. Mathangc khou, Tausang tuang local catechist, kazanc tu hilou mak khe, Tausang tuang local catechist. Aram Tausang mei bam bam rui gangna. Charui Part 2 tuang Oja Agui. Mathangc khou, Tausang tuang local catechist, kazanc tu hilou mak khe, Tausang tuang local catechist. Aram Tausang mei bam bam rui gangna hamla lou o. Mathangc khou Gaypuinam Imphal tuang local catechist Gaypuinam. Gaypuinam tuang local catechist, karam mei bam khwan thei gangna hamla lou o. Suaihiam Phuam tuang, Suaihiam Phuam Nagaland thang tuang local catechist tei ni gangna hamla lou tu khwan o. Suaihiam Phuam tuang catechist. Suaihiam Phuam tuang, gakhai gang hamla lou o. Kumna aram Sister Convent tuang Superior, kazanc tu hilou mak khe. May I call upon Sister Superior to come and accept the gift. Sister Superior, Sacred Heart, Sacred Heart Convent. Mei tang khou Sister Regina, kamei bam khwan thei gangna hamla lou ro, Sister Regina. Sister Regina gangna lou. Mei tang khou Sister Sabina. Heikumlana Lungchum tuang Women Society President Kaguithuiliu, kamei tei ni hamla lou da khwan o. Women Society tuang President Kaguithuiliu. Women Society tuang Secretary Duanchuiliu. Nang tuni gangna hamna lou ta khwan o. Duanchuiliu. Mei tang khou CAS President Zianpu. CAS President Zianpu. Nang kaipu na nei na kumna la kari bam rap tho. Kanei tu ti riu. CAS Secretary Ngamthuilung. Gangna hamna lou o. Gift tei. Ngamthuilung. Church Secretary Zangdai. Church Secretary Zangdai. Longlai, Longlai 2 tuang local catechist. Longlai 2 tuang local catechist. Longlai 2 tuang local catechist. Aram Longlai mei tuang contact hamna lou o. Duiluan Part 2 tuang local catechist. Gangna hamna lou o. Duiluan Part 2. Duiluan Part 2, Ramgailuang, Imphal, mei Laimanai ta khang ni. Aram Laimanai mei tuang local catechist ni gangna hamna lou khwan o. Catechist bam mak sini karammei bam khwan than zianlouna katumei na gangna lou khwan o. Mei tang khou Tarung khatni Neikaluang tuang local catechist bammei thei karammei rui sini gangna hamna lou o. Aram Kaikaumei tuang local catechist. Kaikaumei tuang local catechist. Karammei bammei thei la gangna hamna lou o. Mei tang khou Dipupar, 4 Mile tuang local catechist gangna mei tuang gift hei hamna lou o. Mei tang Samziuram, Samziuram tuang local catechist. Mei tuang thiam kamei puat nai gangna hamna lou o. Samziuram tuang local catechist. Kamei pou bam mak sini karammei rui na gangna hamna lou o. Zeliangrong Village khou bammei tuang local catechist, Dubinala khou bammei tuang local catechist ni gangna hamna lou o. Zeliangrong Village, Dubinala khou bammei tuang local catechist, Nagaland thu mei rui si gang khat gangna hamna lou se. Committee guay rui na kaman kungmei tuang puat hei tii ngam mak ge. Heikum sini thiam kamei kaipat hei tiilou lana nangniw nina gay hak ding the, kaman kung hak ding the twna laatowloumei nunc rui na nangniw guay rui na kaman kungmei tuang the twna mei tei ninglou khwan tho. Mei tuang presentation hour thu hak rui ngalou the. Tau hei mathang khou vote of thanks dai kaganv the. Stage hei pana laalou tho. Meic guayna ta gaymei tingzin twna ariu e. Thuanc kumei latsa puizaeng khou ruina thuanc ku dut dut kei khang kage nai the. Reyliangmei khou aniu tuang chakhwang swnuhmei dignitaries twmei thu kabam naimei nunc, aniu tuang Bishop ganei, Chief Guest, Guest of Honour, Special Invitees akhatni delegates guay ta thuanc kumei ndauh e. Nangniw tuang taanv tin kanmei azuh ta ganlouna mi tuang Golden Jubilee khang rui ning kadanlouna guang tangloumei khang ta thuanc kumei ndauh pi tuang e. Kaneimei khou kazanc swna pat lak khe twmei thu, kaganv makpui zaeng rui duina sa kei puni the. Hei di dai kamei Golden Jubilee hei nthuina tatkeimei hei lungning daihmei nunc ruina donation dai daina tiiloumei nunc paan khou rui nthuina tatkeipui tuang e. Twmei thu ndauhlou datpui tuang the. Nangniw ruc khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Kathumhmei khou aram Luangchum khou rui lungtat kanmei Nagaland khou bammei, Imphal khou bammei akhatni kabam baih baih thangc rui karamna ta ningzian langpui zaeng khou ruina guang tanglouna guang tangloumei khang ta thuanc kumei ndauh dat e. Kadai swna Nagaland khou rui suaihiam phuam twna kawmei nunc ta thuanc ku e. Kaniw tuang donation na hamh makmei gay kagaymei suggestion tiilouna kanganv makna thuanc kumei ndauh datpui tuang e. Padeihmei khou daic liangna thuanc ku datmei thu urinal twmei thu kasimei kai khou ganv khat pu rui guan lana, ba phak phaklou du lana tat kamei pu ta tei thuanc ku liang e. Kazanc ni thay de, karamh zanc ni thay de, ntaw ntaw ni nthei liangmei bench khou tei dungc bam e. Nang ta thu suai makna function akhat khou sow ariu dat khang the twna committee guay rui machwn bam e. Panguhmei khou thuanc ku datmei ruina committee lik lik sini mbuna ryanraloumei hei Imphal thangc rui memorial stone, souvenir akhatni light and sound khang pakloumei guay ta thuanc ku dat e. Nangniw guay tuang gari thow kabiu ngam kanmei tei committee rui thaylou bam e. Nangniw tuang gari tei repairing sw dat khang committee guay rui kaphian nduanglou puni. Tiki syan dui thu kakai poupou rui phungc pat dat tho. Charukmei khou ruina nam nam thangc rui dance group, choir akhatni delegates guay ta thuanc ku dat e. Nangniw rui guanglou mak ki thei Jubilee ngai hei kalun luilou tuang, luilou ni tuang hamh mak ge twna ning e. Mun pikuan khou kasing tangmei mun puang rui puanglou pwkhou how gaymei tei kumna nangniw rui guangloupui zaeng khou rui Luangchum nam tuang Jubilee hei tiipuang chuiloumei khang tei daina thuanc ku datpui tuang the. Chaneimei khou Assumption Parish tuang Parish Priest, Assistant Parish Priest, Sisters akhatni aram Luangchum tuang Part 2 mei guay ta ni thuanc ku datpui tuang e. Nangniw guay tuang ram khalou rui kalun how gay bammei tuang the twmei hei lialou dat e. Tachatmei khou aram nam tuang Baptist Church ta ni kanganv makna thuanc ku dat e. Nangniw guay tuang BYF guay rui social work sung khaloupui zaeng khou rui hei di kam gay kanmei stage hei kalun how pat bam tuang e. Nangniw tuang church ta ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Chakiumei khou ruina aram Catholic Church Luangchum mei heizumei ta thuanc ku dat e. Social work hei bu akhat taanc guang bam sini function kalun gay khang twna ningpui zaeng khou rui kat pana taloumei khang ta ni steering committee rui kanganv makna thuanc kumei ndauh e. Nkhamhmei khou nam baih baih thangc rui guangmei guay ta zaenghuay datmei ruina, aram lungchummei hei chakhwang latsa lusuan thu katinna thay makmei the. Nzian hakna sa nimei latsa tei lungpuam hakna sa kum bam sini arammei lulung di the twna laalou khwan tho. Katang katang nina program hei gay pi thei layna, gay gaymei tuang takei puni pi zaeng khou ruina thuanc kumei latsa hei, how twn hei saengna twna sa nini, duina twna sa nini, how rui ai ngalou the, meic guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku ding the, thuanc kumei latsa tei salou the, kumna ai ni arana ata thuanc ku e. Kumna thu taw hei, aniu guay tuang program tuang part reymei thu luai the. Kumna part kaneimei taw kahou puni the. Melodious Night. Heipui tuang Golden Jubilee ngai khang rui twna gangmei maansei kaguay khang tei aniw ruina, baihmei tuang ruina nangniw khang kaipat swna tii ngam mak khe. Choir seat khou bammei guayna kumna heipui lu ruina nangniw khang aniw tuang kaipat swna tiilou khang the. Melodious Night tuang first item Henrika, nangniw tuang party tei Hindi dance tei chamdalou o. Kumna dance tei luailou kan khou Ramgayluang tuang choreography tei chamdalou khang tithay tuang e. Tithay kasuakloumei Doctor Stephen na alu pui kanei tei nangnei tuang item sini chamdalou khang heipui khwan ni tithay tuang e. Doctor Stephen na alu pui kanei tei items tei chamdalou. Hello. Kalui na tithay e. Taw kamei. Pi tuang Melodious Night khou pana rap khat sini pana kalou nimei nai tithay. Lat puni do, lu puni do, lam puni do. Heipui bam khou hei, aniu tuang item ta zero tiguanglou puni khang, khatni la tithay dat tuang the. Thuanc ku e. Lu khwan gaymei swlou mak ta thuanc ku the. Kumna ntaw hei Henrika and party niw tei stage guangna laalou diu khang zaenghuay pu tuang the. Ban hiu suina hiulou o muayna. Bumaengh Nthanmei le lu suaina bam ni. Hello. Tau hei lu gaymei ta suan chuina suan kailou kan the. Kumna mathang tuang item hei choreography Ramgayluang CYO kaniw guay tei tau hei kaganv tei palalou kho. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of the fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I cross the stream. I have a dream. Oh, yeah. I have a dream. A fantasy to help me through reality. In my destination makes it worth the while. Pushing through the darkness, still another mile. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I'll cross the stream. I have a dream. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I'll cross the stream. I have a dream. I'll cross the stream. I have a Banhu chuina banhu lou o. Thungku the aram Ramgayluang, CYF. Aram nung bam guay tei. Bam, bam cho, bam. Aram nung bam guay tei. stage khou hei dais rui palou. Tuna pui khat rui na lu salou o, kumna tuna gaanv guay rui na stage khou hei lu dam kahai khang aram nunc bammei guay. Zan ta bam the. Aram nunc bammei tuna gaanv guay tei. Amu ram tei ramh e twna. Khangzauhlou Kalvari singru khou tei. Mei nunc ding khou Poubauhmei how e. E nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta muh rio. Namei guay ta tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay ta muh rio. Zauclou Kalvari singru guang tang the. Tabui nungc ai guang tang nina cho? E Poubauhmei nang guang dat lang a cho? Nang bam khou Kalvari tei e. E nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta muh rio. Namei guay ta tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay ta muh rio. Ai rui muh lak the Poubauhmei Jisu. Kalvari sing tei phang zauc bam ni. Akhang tei rui khangloumei alung khou. Ai rui theimei nganvna muh lak the. E nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta muh rio. Namei guay ta tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay ta muh rio. Suansam gaymei lu tei suan keylou khou the. Sau, for he has given us a lamb. Sau, for he has given us a city. Not by might, aram Tupulmei nunc ruina lu swn suina sualou khou the. Kumna taw hei M Khunamei nunc guay ruina lu tam pakhailou. Kumna lu thau samei tei ai class sa kaimei tui. Twna how gaymei pui tui. Come on, ya. Kumna mi lu tang e tui thei Doctor Stephena, Doctor Stephena kaneimei Ganei tei Sigmora le Ermira kanei tei nei tuang lam tei ni chamdalou. Hymn number 80. Oja Simon tuang team tui ram gaipui nam khou rui. Patho, patho. Volunteers guay tei meipui nunc ravmei tina cha luan duan la khang zianlana kalung thu kulou o. Volunteers guay twna nunc ganv nunc khou ganv guay tei zianlouna cha luan duan lou khang kalung thu kulou o. Aram gaypui nunc, aram gaypui nam, turey gangmei CS guay ta thuanc ku ding the. Kumna ataw hei dance how gaymei nai the. Mei dance perform lou nimei ruina Doctor Stephen Napui ganeimei tei. The title of my song is Father Alone. Father alone will know all about it. Father alone will understand why. Cheer up, my brothers, live in the sunshine. We'll understand it all by and by. Soon with the Lord, our wonderful Savior, we'll be at home beyond the blue sky. There we shall meet the dear ones awaiting. We'll understand it all by and by. We'll understand it all by and by. Thank you. My name is Imina Kamse. Thank you for the world so sweet. Thank you for the food we eat. Thank you for the bird that sings. Thank you, God, for everything. Thambal ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ, ꯍꯦꯛꯄꯕꯨꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯅ꯫ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯄꯣꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯄꯣꯝ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ, ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ, ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ꯫ Thank you. Golden Jubilee tan zian langna lu khatna salung the. Let's give up our selfishness. For God has done the greatest wonder. His only Son has died for sinful death on the cross. It's amazing faith that the Father let His Son die on the cross. We are new man in the new world. For the cross and the door of your hearts be open. Jesus is knocking at the door of your heart, seeking entrance. Open now. Let's put our faith in God our Father. For He's the Lord who gave our life. We are bound to perish without His grace and mercy. It's true Thank you so much. Kaniw rui na lu suaimei kan khou, kaniw muang khou tei, mei thu la, patmei tei, ai thu makhou zang tuang khang e twna, gang naina zang khang asa mak khe da. Kumna thungc ku ha ding the, Zaeng Singam, tani how kum e. RK Peter, nangniw tuang party tei thungc ku ha ding the. Kumna taw hei swan cham gaymei lu nai bam khwan tei salou khou. Kumna meic lu khou hei aram Ramgayluang rui na lu tam pakhailou. Kumna lu ni pasalou. Tui lang nimei kum swlou riu, tuna nang ni nei khat puang pa, nei khat tui danmei kumna, tingsaengzaeng puang lak ge. Puang kani di chu ning swna, kagaeng patlakna cha, khou lang duipui dai khwan rui kakam kani cha. Aram zen hei, poulou o, daulou o, rilou makna. Tui lang nimei kum swlou riu, tuna nang ni nei khat puang pa, nei khat tui danmei kumna, tingsaengzaeng puang lak ge. Bu nei rui sou da bam kumna, lengdai rui rui luan cham, sui kum kin akhatna, tu anei ni luan cham. Gaanv cham bam khou, tui kanimei duimei kagalung khou, tui lang nimei kum swlou riu, tuna nang ni nei khat puang pa, nei khat tui danmei kumna, tingsaengzaeng puang lak ge. Thank you. Mei nei kata kha, ganei ganei khou khat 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 silou the. Thini, ready tha? Khat sin thini. Kum e ti tha. Ban kumlou tu si. Gang naplou si. Nangeng, nangeng gay khou ni. Se, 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 se. Ban, ban, khi ban kumlou kha. Oh. Ready tha? Ready tha? Oh. Hei tha? Hoi, bak lai ka thu. Mei nei bak lai ka di cho. Kumna taw prize ti puni. One, two, three, pakhou ni. Nunc bak lai lai na. De, mei na nai zang tu nunc mak khou rui bak lai ka di cho. Se, on your mark, get set, go! Nunc bam sa nuh me. Ui tu. Nunc bam sa tu nunc lou kham o. Bak pun de, bak pun de. By all means. Items bai na nai. Program khang departure day. Meic guayna nian ni nian the. Nsei hei meic guayna piang zaymei le nan thuan tuang program khou hei meic guayna kazauhlou dat ngam diu khang. Ntaw committee biak thangc ruina kaganv hei luaisin khang sa pi tuang the. Nthuan khwang chanei kaimei ganv khou Mass hei nai puni, departure Mass. Khou hei aram Lungrangmei ruina kaniw liturgy hei kaniw responsible la puni. Lulat hei kaniw ruina ramh guay sinswna kaniw ruina sasuan kei puni, aram Lungrangmei nunc ruina. Morning prayer, laukhwan ravsuai laalou nimei, mathang mathang mi tei kamei kamei ruina program hei selou ngam tuang the, mathang mathang luai lana, meic guayna, Mass hei luai lana, flag hei, khou hei Jubilee Hall khou gang dat lana, flag hei zay kei dat puni. Mi flag hei zay kei dat katang kan e tu thei, committee guay rui chamdaloumei, tu simei na kuak, na sini meic guayna nkhamhmei tak tu swna, meic guayna tu nchamlou lana, ntam khang sw puni. Kumna nga kaning kaning, Mass luai mak khou ruina, nam agaengmei, khatni kapaeng kazaeng thangc rui gangmei nunc hei, Mass luai mak khou ruina talou riu twmei hei committee biak thangc ruina tithay pi tuang the. Kumna committee biak thangc ruina nangniw khang biu makmei, nangniw ta tipialou ngam mak bam khwan sini, nangniw rui ni thaylouna the, nsei Jubilee hei, kaganv hei, aniu tei sw pi zaeng khou ruina, tingmik akhatna khou, nam agaeng hei zumei gang lana, tingmik akhatna khou aniu neihla khang twna thu karam e, mi hei gang tang makmei azuh ni nai khwang the. Kum thena, nsei hei thu kaganv gayna, piang khang sw di kho, kumna program naimei kathuic tini, kamei kamei rui sa sualou ni puni, mi tei sat karilou tho twna committee biak thangc ruina tithay pi tuang the, kumna nthuan hei, Mass hei, aram Lungrengmei, Saint Paul Church ruina, responsible la puni, kum lana luai tang kan e tu thei, flag dehoisting, flag hei, Jubilee flag hei lakai lou dat lana, meic guayna nap tu nchamna, kakhang kakhang piang tammei tei nai puni, thuanc ku the. नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने, ओ चैन चुराया मेरा किसने ओ सनम तूने, ओ दिल में मेरे रहने वाली कौन है? तू है, तू है। ओ, नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने। हाँ, चैन चुराया मेरा किसने ओ सनम तूने। हाँ, दिल में मेरे रहने वाला कौन है? तू है, तू है। ओ, नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने। हाँ, चैन चुराया मेरा किसने ओ सनम तूने, तूने, ओ। क्या मतलब है, क्यों तू आगे पीछे है? दिल बेचारा इन पैरों के नीचे है। ओ, दिल का भरोसा क्या है, दिल तो कांपे है। जान मेरी ले, जान भी मेरी हाजिर है। ओ, तेरी किस्मत, मेरी चाहत कौन है? तू है, तू है। ओ, नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने। ओ, चैन चुराया मेरा किसने ओ सनम तूने। ओ, दिल में मेरे रहने वाला कौन है? तू है, हाँ, तू है। ओ, नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने। किसने ओ सनम तूने, तूने, हाँ। क्या है भरोसा तेरे जैसे पागल का? घुंघरू बना के रख ले अपनी पायल का। ओ, प्यार है तो कहता है क्यों डर डर के? एक नहीं मैं 100 बार दिखा दूं मर मर के। हाँ, सच सच कहना, दिल में तेरे कौन है? तू है, तू है, हाँ। नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने? हाँ, चैन चुराया मेरा किसने ओ सनम तूने? है दिल में मेरे रहने वाली कौन है? तू है, तू है, ओ। नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम तूने? हाँ, चैन चुराया तेरा किसने ओ सनम? तूने, तूने, ओ। Thamoi phulanbi nang na, phuduna yengliba mittuna, karigi amuk ninghalari, loujakro aigi thamoise, thamoi phulanbi nang na. Mangda zinglage pena, kuina kuina unadraba, matam kuirabagi tungsida, nungsi nangbu ningsingli tatana, kauba ngamde mikup khuding, nungsi nangbu ningsingli tatana, kauba ngamde mikup khuding. Ningthibi saktamna, taibang sigi leiteng oizare. Nungsibai leinamna, taibang se sinba thungle. Ningthibi saktamna, taibang sigi leiteng oizare. Nungsibai leinamna, taibang se sinba thungle. Auhalle aibu pothafam khanghanna, nungsiba haibado asum toubara. Auhalle aibu pothafam khanghanna, nungsiba haibado. Leplero mangda zinglage pena, kuina kuina unadraba, matam kuirabagi tungsida, nungsi nangbu ningsingli tatana, kauba ngamde mikup khuding, mikup khuding. Tuan ku the. Thank you, Anthony and party, for your beautiful Meitei song. Okay, thank you very much indeed. Naingena, eze ango archara, ang piani andau, chuau gi chuego. Sujung eto, bure puru dangaru gi okang ya. Uahu e okchi, kurim chara, nama jugiru, naingena. Nene gapunchina chigaru, manani gi chojugo, misari duego. Chogo mato, noye haya sori e, yunarang bo sap chago, yowa heya sori de ya. Naingena, eze ango cha. Ang pian dau, chuau ki chuego. Sujung eto, bure puru dangaru gi okang ya. Uahu e okchi, kurim chara, nama jugiru. Thank you. Amen. Khrista latrik guay khou aniu rui nthuihmei sw diu kha. Khou khatni tanzianmei kaniw guayna khou, gaanv kathuina panaimei swlou. Amen. Poubauhmei Ravsuai, khou mei niw pu nang zanc kamei sw kan diu, nang kum kan diu, kan diu, tingkauh kum kan diu, nang ni sw kan diu. Tingmei kathuic niw taw tu tei niw tilou, aniu niw hou tingmei tu koulou kumna. Aniu chalian guay tiki koulou, khatni aniu ta thiam sam lai lou riu. Catholic phummei rui dilou bammei ta rui dinna lou the. Kalam thu nang hei swmei kiu di the, mi guay hei khou pi laalou ngam the. Masunmei Ravsuai, hei Ravguangc nang ngammei nang Ravguangc khou khatni nang rui ngam lou the. Ai rui nang rui koulou khang lou ni, khatni nthalou nimei nang zauc de le swmei panty. Poubauhmei Guloumei Pu Jisu Khrista pang rui laatow khang masun e. Nzianmei Ravsuai, hei Ravguangc ai rui alung khatni zauzian pading pui Mariam, Poubauhmei rui ta nuh the, tungmei pang nang ta sangaymei e, khatni na bam kathai sw sangaymei e. Nang ram mau riu, nang kai gaymei ta nkhuaymei bialian riu, nang kai gaymei now ta khou riu, nang kaimei lan ta khou riu. Ravguangc zauzian pang khou rui nchu nzanmei khou ntha kan diu. Amen. Sei hei, aniu Jubilee tuang luaimei Mass swna, kum bammei guayna, khatni kaipouc ta kadai swna, sei luaimei tuang Jubilee tingmik lungc khou hei, aniu kabam kabam, kakai kakai, karam karam, karam thau ta Ramri rimei Ravguangc, khatni sai daina diu, aniu khou nang daw e. Aniu nang guay kuaklou diu, khatni aniu ta tangmei panty aniu khang phungc guanglou diu. Alum di khou, hei Poubauhmei, asei neihlamei Jubilee tuang khammei tingmik khou, aniu rui na nang ta thuanc kuna nei khang kaganv tiilouna, guang bamna nei bammei ravsuai tei hei Poubauhmei nang rui laalouna sw twna nei e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Zion ching khou hei Ringhpouc rui tugay zanggaymei taktu akhatni zanggaymei drakha dui tuang khumki taktu chamdalou puni. Zat nunc ruc khou chingna bammei zaengsimei muangc bang tei kamei rui kading mak khou mi bam khou rui latdatlou puni. Ngamprimei Ringhpouc rui theihmei ta tingsaengzaeng khang sw amaan kan puni. Kamei rui meic kathuicna mikdui roulou puni. Kamei nunc rui kandih kapwm khou zakna bammei tei latdatlou puni. Ringhpouc kamei kahak rui sa kan the. Mi hei pat pwkhou meic kathuicna rui kumna sa puni: Kamei aniu Ravguangc, aniu Ravguangc e. Aniu kakhou lwmlou the. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kandiu. Nthanmei Gospel hei Mark rui hymei thalouna palou tuang e. kaganv tei guang tang the, kumna Ravguangc tuang kandih tei na the. Nangniw lunghlaic tho, kumna gaychamv ta lwm tho. Tau kamei rui Galili zeilat paengc khou tat bam khou, kamei rui Simon lev kakaina Andru rui zeilat khou chiak ganv bammei how the. Tabui cho tiki kanei tei asuan khwan e. Khoutei Jisu rui kanei khou sa e, Guang o, nangnei athei lay o, kumna ai rui nangnei ta maansei nimmei asuan tiswlou puni. Kumna mi ding khou tei kamei rui chiak guay patlouna kathei lay the. Kumna kamei rui katitna tat kasuan pat khou, Zebedi na mpouh Jakob lev kakaina John ni hi lung khou chiak phuat bammei how khwan e. Kumna mi ding khou tei kamei rui kanei ta kaw the. Kum tina kanei rui kanei pu Zebedi ta lev loumei bam nunc ta hi lung khou galou duna kathei lay the. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu e. Ai the, Khrista zanc khou chakhwang kampouh swmei Father CB, na tuang Parish Priest Father Paul Assistant, kumna aniu pang khou ne, Brother James, aniu zay namei bam e, kamei hei asa na khou amu ku puni the. Hu khou dungc bammei tei ku the, kumna kakhang ni daina kalumlou khou. Kumna aniu pang khou bammei sister nunc, kumna na za daihmei nunc, sw ndauh lau nthiam thei ruplian swmei guay ta daina neihlamei le kazauna ariu e. Sei tingkum kathan tuang tingmik hei, zaeng khou rui na hei mi tingkum ringu tangmei tuang Jubilee tingkum tei hei nangniw swn than nina e twna kaipouc rui aniu khou dinclou e. Kum di zaeng khou rui na Jubilee tingkum khou hei, kandih namru khou aniu bam bampui bam khou tei, bammei maansei kathuic khou tei, ningkha tiswna, kachang changna, mpat patna, aniu meic rammei lay khou freedom, liberty tw bammei tei, mi tei kachang changna tiilouna, ningkha tiswna, ning swna aniu kakun padeihmei khou kaningna tiilung bam nina e twna, nang khatna ta sini bang tisw makna bam nina e twna kumna Bible rui nthanna dinclou e. Hei zaeng khou rui na, Jubilee tuang tingkum, akhatni Jubilee tuang tingmik, kadai swna tingkum ringu tang kanmei tuang Jubilee khou hei, kanam kanam, kadih kadih, kabam kabam, nang kai nang kai khun nzuanna han da nina e twna sa e. Kum twna aram lungchum khou, alu nunc, nang paan dulan mi ta kamei guay ta kaw guang ba, dulan nei meic gaymei hu khou, guang ngammei guay rui na guang chen kamei tei hei ti the. Kanam kanam patna ta kamei guay tei ngalan guang da nina e, nang kai nzuan guang o, nang pui nang pu bam suina guang o twna, hei Bible khou hylou tu zaeng khou rui na, mi ta tei kathatna, arammei rui ni kum kakhi kathiangna, alu nunc ta kaw guang pu tang the. Kum zaeng khou rui na Bible rui na sa da rei, heipui Jubilee tingkum, heipui tingmik khou hei, nangniw rui na taanc pat rui patmei tuang napthai khatni taanc pat rui patmei tuang puathuak tu rui na, tuzangna sinswna, ngakhum ngai twmei hei bam kai nina e twna kumna Bible khou aniu ta katiu pu tuang the. Kum zaeng khou rui na aniu langguat landaengna, zuanc pat zuanc gutna, taimei lung khou ni, khat le khat ta, mi nammei sw rui tu e. Balei thaymei tuang, mi nammei tuang, muang heina, kaman khang suang laa hianna, tuang khang, sintuang nai khang kasiamhna, sw riu twna, kumna Bible rui aniu khou thay, tabui zaeng khou rui mi Jubilee tingkum e, suaihiam tingkum e, Ravguangc tuang zauzian aniu lou towmei tingkum e. Kum zaeng khou rui meic khat ta sina sw riu, meic khat ta mi namna sw riu, thay makmei ta, ram thaypui khe swmei nunc rui na kumna lou keyna, aniu phay suimei, mei khou tikeylou riu twna kumna Jubilee tingkum khou hei meic gayna ta, Ravguangc rui khatni nthanmei latkaeng khou swna, Aniu tei kumna chamlou pui la nai the. Kumna twna, kaipouc rui ni aniu khou chamlou dat hei, Jubilee tingkum khou hei, tingkum 50 tang kamei tuang Jubilee tingkum khou hei, Rav ta ping thay o twna sa e. Rav mun ni ping o, maansei mun ni ping o. Hei tei Bible khou sa bammei tei the, Rav ta pingmei hei, ningting tuang bangbi the tw bammei tei. Rav ta ping thay makmei, ani maansei ta zak thay makmei, ping thay makmei twmei, ramh thay makmei the. Latrik thay twna thay pi tuang e, mi ramh thay tei. Kumna, Rav ta pingmei, meic mun pingmei, Rav mun pingmei twmei hei ningting bangbi the. Mi tei nai kani the tei, ningtingmei twmei khou aniu laatow bammei tuang the. Heikumbi zaeng khou rui, meic gayna mi tuang lat thuk hei thayna laalou khou, hei zaeng khou rui na kumna kaipouc rui ni sa the. Ai rui na tiilou bammei, ai rui na dinclou bammei latchap akhatni latdanv twmei tei nangniw rui na piu nina e twna sa e. Hei di tabui zaeng khou rui, nang panty khou hei khat sini ramh ping pi tuang mak nga, kasin kacha pi tuang mak nga, bup bupna Ravguangc ma khou hei lung ngammei pumc sw kan du khang. Kumna ai rui na sasuan bammei, nchamchei bammei, kachap kariak twmei lat bang khou bamna, ala piuna lung nina e twna kumna Bible rui aniu khou kumna nthanna dinclou bam tuang the. Hei zaeng khou rui na heipui tuang Jubilee tingkum, suaihiam tuang tingkum, tingkum 50 tang kanmei tuang Jubilee tingkum khou hei, kaipouc rui na sa bammei tei tabui zaeng khou rui cho, nangniw khang suaihiam daina ai rui tingkauh thu rui bun kei puni twna kumna kamei rui na salou pat tuang the. Hei zaeng khou rui na, zauc tho, chana puna swmei, swanrei panrian swmei, aniu kak khou hei, thow kummei rui na, lungcsi ryanra pui zaeng khou rui, khatni, meic rammei pou sakna, pou neina, pouna kumna lung zaeng khou rui, meic rammei pou phungna, kailou puni do, kanam kadi puni do, kaikhun puni do, kamei zuan, mi tei baanthana tiipatlou bammei tei, kakai chana swmei, kaswanrei swmei, ngammei rui, mi tei tei thuak pat dat e twna sa e. Aniu pang kani zauc tho, kachana swmei, kaswanrei swmei, kak khou pou saklou pui zaeng khou rui, meic pou phungna, kathuay kuna, khang dat ngam makmei azuh ta tei ni, khang dat ngam nimei chana, khang dat ngam nimei swanrei rui na, mi tei thuak pat lana, Jubilee tingkum khou hei kumna kan nina e twna, Bible rui aniu khou kumna nthanna dinclou e. Kum tipui zaeng khou rui na, kariang karuai swmei, kakai maansei swmei nunc rui na, hei mi ta tei thuak pat dana, kan pat dana, Jubilee tingkum khou hei, heikummei bang ti sw mak nga, akhatni meic rammei pou ti phung mak nga, zauc ti si mak nga, heikumna karam nina e twna, kumna Bible rui aniu khou nthanna dinclou bam e. Heikumna twna aniu tuang puatchei puni do, kailou puni do, baanthaloumei tei, sandui zaeng khou rui, tingam makmei zaeng khou rui, baanthaloumei tei, hei mi tuang Jubilee tingkum khou hei, nang puat nang chei, nang kai nang lau, hei guay tei, nang kai nang sam tei, laa han dat ni, tii han dat ni, baanthana sinloumei, laaloumei kaipouc thu rui ni, kakaipouc khang tii dat ni ne sa e. Mi hei Bible rui chaptana dinc bammei tuang tei, nung siuna na laa dat nuh mak khe. Hei mi hei thow kummei, heikummei khou talou bammei pumc rui na ni thaylou khou, laalou bammei pumc rui ni thaylou khou, aniu mi hei, mi tuang Jubilee tingkum khou hei han dat ni ne, kapuat kachei, kakai kalau twmei, baanthaloumei azuh ta tei ni, tii han dat ni ne kakaipouc pei khou, twmei hei Jubilee tuang lat the, Jubilee tuang latcham the, khatni Bible rui nthanna dinclou bammei tuang lat bam kumna nai the. Hei zaeng khou rui na, thow kummei, meic bang bammei, meic pou phungc bammei, heikumna ningkha tisw ngam makmei, bang swna, karaklou kumna bammei hei, hei mi tuang Jubilee tingkum khou hei, mpatlou ni ne, rilou ni ne, ning swna kalung ta bam kan du khang twna, aniu ta daina kadai swna Bible rui kumna chamlou the. Heikumna zaeng khou rui na aniu pou saklou bam sini, kathuay kana tei tihianna laa riu twna sa e, mi Jubilee tingkum khou hei. Kumna aniu ni, tabui cho kailuang khou ni the, khat khou ni the, sen pou pui zaeng khou rui, lupa 1000na poulou pui zaeng khou rui, 5000na poulou, 10000na poulou pui zaeng kathuay hei, lak la lak patangna kumna phing, khang dat ngam makmei azuh phou nai bammei tuang the. Kumna zaeng khou rui na Jubilee tingkum khou hei, heikummei tuang lung hei nailou mak nga, kathuay kana twmei hei, hianzinna, meic rammei rui laa bammei ru khou rui hianna, kailuang chaeng sw mak nga, mi tei hianna taimei twmei hei talou riu twna kumna, Heikumna sa e, hei Bible lat rei, alat ram mak ge. Hei zaeng khou ruina, aniu kaikhunc khou, chazuang chazu puni bin tu, tai sabaeng bei puni tu, taanv sw bammei, lau khuay bammei phou, taanv baihmei taanv bammei phou. Heikummei nunc ni ni sa guang e thei, bang twna sini laalou bam nuh pui tuang e, taanv sw bammei. Heikummei thow kummei rui ni bang swna ni lou bammei nai mak e. Heikummei tei hei, gaanv khatna ta sini, nangniw bang tisw riu twna sa e. Aniu kaikhunc khou, aniu kaibangc khou hei, gaanv khatna ta sini bang the twna lou bam nuh e, karaklou bam nuh e twna. Mi Jubilee tingkum khou meic gayna ninglou khou, guanglou bammei aram Lungchungmei nam the, Zeliangrongmei the. Zeliangrong khou parey tipi tuang chap the, kumna, Zeliangrong kaikhunc the Lungchum hei, sa guang e tei tei, kalai khat, kazat khat sa pui kan khou. Kumna mi Lungchumei nam the zauc gay bammei, Lungchumei nam the neihla bammei, Lungchumei parish nam the neihla bammei, meic gayna di the, guanglou bammei guayna di the. Hei zaeng khou ruina mi hei meic gayna khang latcham gaymei di the, mi tuang latpau hei aniu ruina phungc tat khang the. Kumna kadai swna, heikummei tuang Jubilee twmei hei aniu pangna guang mak ge. Kumna asan mak khou tei Lungba Parish khou ni ai CA guay tuang camp naina ai talou e, mi tei mpeyna neihlamei laa tow e. Kumna aniu kariumei twmei hei mpeyna pumtan nai pi tuang the. Guang kariumei twmei hei khat khat zaupa guang howmei twmei hei, luna sini suan cham ngam puni, ravsuaina sini suan cham ngam puni, kanam kanam, kabam kabam hei baih pa thai lana, katumhmei nai, nzaengmei nai twna kumna, nu hei lu hei nai bam tuang the. Heikum lu khou ni, lat khou ni, ravsuai khou ni nai bam tuang the. Kumna aram Lungranmei rui ni taw choir set khou laalouna suan chui bammei ni, mpeyna thuanc ku e, aram Lungranmei lu khou sui kanmei ram the dui. Suan tak dat mang kariang zay bammei ram twmei khou aram Lungranmei the. Kange sui khamna lu twmei kumna suan tuang de, kau baek baekna kaguan makmei khwan tei tii pat riu. Kangena, kangimna, meic khwan hei kumna, meic khwan hei as, rambai khwan kum pat bammei Lungranmei the. Lungranmei thei le tangmei nai khou le. Heikumna e, lu suan chuimei twmei hei rav kalum kaneimei le khatnei tw bammei hei. Kumna kaniw ni suan chui bam the, suan ni suan chui bam dat kan du ho. Kumna meic gayna ni aram Lungchumei ni suan chui bam the, choir tei ni, tiki aram Lungranmei ta ni thuan bam pla re, sa, ta ni taanv chui bam pi zaeng khou rui. Heikumna guang kariuna suan chammei, suai chammei, kakhat zaupa how chammei twmei hei, mpeyna pumtan laa tow pi tuang the. Kalum kariumei twmei khou pumtan nai twmei, meic gayna thaylou nina the. Kum thena, taw hei aniu kakai kakai kam ta dat ni pi kan khou ni, kanam kadih ta dat ni pi kan khou ni, taw meic gayna hei ntang mak mak khwan sini, guang bammei ruina meic gayna khin swna, meic gayna phaan swna guanglou bam pi tuang the. Heikum thena, mi tuang Jubilee, mi tuang neihla, mi tuang ramgay laa towmei azu nai khwan the ni kakai kakai thu hei, meic baanc raeng ta dat mak nga, pumsa ta dat mak nga, meic pum khou hei kathu hei, karit hei phung nina, kanam kadih khou hei nrau ta di khou, tidai ta di khou, twmei hei meic gayna ta ai ruina kathiang kabai pi tuang the. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯈꯪꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ, ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ, ꯃꯁꯤ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯁꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯅꯅꯕ, ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Kaziap guay rui lwmmei tei meic gayna thau ding nandauh kham khou. Mei sw sa de lwm the, kata Bumaengh Nthanmei rui pum tini lou the, heimei twna pui Mari rui phualou the, Pontius Pilate bang khou ryanra khang na cross sw thang ka the, thei the khatni phuplou ka the, kamei taruai kei ka the, neih thumh puni kamei theimei ringcthau dat ka the, Amprui damei Pu Ravguangc baan sw kabam the, hei khou tei rui kamei ring bammei khatni thei kamei ta latzan sw mak kadat puni. Bumaengh Nthanmei, Nthanmei Catholic phuamling, Nthanmei nunc le lung khatnamei, Nuanc guay ta kuakloumei, meicpumc ringcthau datmei, khatni ringcsuangmei panty ta ai rui lwm the. Amen. Hei Poubauhmei, aniu ruina thudanna, chamdanna nang khou huayney khang nai bam thu khou lak ge, kummei sa tiki aniu ruina guang ding tangcna, sei tuang Jubilee luaimei khou nang ta thuanc kumei lev kazauhna, mi tuang thuanc kumei tuang Mass taanv duan khou hei, Poubauhmei aniu ruina kat bammei taanv kai bammei lungc khou hei, aniu ta suaihiamlou, hei mi tuang Jubilee thai hei phungna, aniu panty sansan khou khatni sei tuang Jubilee kum khou hei, nang tuang gaychamv ruina khatni sa kei kamei, suan kei kamei, nkinglou kamei latthang khou tei, Poubauhmei aniu ruina ning kasuaklouna lungcdai pat lana taanv daina aniu gaymei riu nang tuang gaychamv twmei tei phungmei pumc sw ngam khang meic gayna ta suaihiamlou twna nai e, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Katmei hei Ravguangc Ngamparymei Pu rui laalou khang kalum di kho. Kazanc ta lungdaina thuanc ku khang, aniu ram gay khang, khatni katuang phuamling guay gay diu khang, nang baanc khou rui kat patmei ta Ravguangc rui laaloumei sw diu. Hei Poubauhmei, nang tuang suaihiam zauzian paan khou rui ntianna khatni drakha dui, nang zanc na khatni nang zei gualou nuhmei khou hei, aniu rui na kaiguang kazauhna aniu rui laatow nimei, tari bammei, asei tuang tingkum, suaihiam tingkum khou hei Poubauhmei, aniu rui na laatow nimei zu nai, mi tei kazauhna phungc guang bammei tei Poubauhmei nang laalouna suaihiamlou twna nai, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kan diu. Nang ta ni nduanglou kan diu. Nangniw lung tithau o. Kaipouc khou aniu rui kaniw ta tithau the. Poubauhmei aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. Kata thuanc kumei khatni sa karuh kumei hei nchumhmei de. Apu nang nzianmei nang Nac Jisu Khrista paan khou rui, Kaganv kathuina khatni kabam kathuina khou, nang ta thuanmei hei niw taanv duan e khatni niw ring bam e. Latkaeng kiu kamei e, kapaan khou rui tingkauh khatni kandih kapwm ta damclou the. Kaloumeipu nang khang aniw ta thaulou khang ndiu keylou the. Bumaengh Nthanmei paan khou rui kamei maansei sw the. Khatni nchangmei thanapui Mariam rui pualou the. Aniw zaeng khou rui kamei cross khou kabaanc tinga thaeng kan the. Kamei nkhamhmei khou thei the, khatni ringcthau datmei tei ndauhlou the. Mi khou hei kamei rui nang ningmei nthuilou the, khatni niw khang nthanmei maansei nunc ta laguanglou the. Kumna niw rui baanchara khatni nthanmei nunc rui nang hym ta ndauhmei khou niw ni kazauhna mi tei kumna swan e. Apu, nang hei nthan liang e, khatni nang rui damcloumei kaguayna rui nang ta thuancku khang biu e. Panty guay nthanmei guay hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista nang na khou rui, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui katpui patpui tuang e. Meic kin kathuicna khou, meic guay ta nang khou zay guang kariulou o. Kumna neih pat neih kei thangc rui nthuina katpatmei hei nang zanc khou kahym naimei sw diu. Kumna Apu nang khou aniw rui mi kaipat guay hei phungc guang tuang e. Nang tuang Bumaengh ngamv ruina hei guay ti hei tii nthanlou khang aniw rui nei e. Aniw Poubauhmei Jisu Khrista nang na latdiu thei layna, khatni nang Bumaengh ngamv paan khou rui hei guay ti hei tii nthanlou khang kazanc kazei khou tiiguatlou khang aniw rui nang khou nei e. Mi Eucharist hei aniw rui katuang latdiu thei layna taanvpui tuang e. Kata nim nimei zingbangc khou kamei rui ntian laa lana, nang ta thuancku kan e, khatni sa karu ku kan e. Kamei rui ntian bi bak lana, kaziap nunc khang tii lana sa kan e. Nangniw mi hei laa tho khatni tu tho, mi hei apumc ling the, mi kiu nangniw khang tiilou puni the. Taektw luai tang lana kamei rui zangbuang laa kan e, nang ta thuancku dat re, khatni sa karu ku lana, zangbuang tei kaziap nunc guay khou tii lana sa kan e. Nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui zang tho, mi hei azeiloumei buangc the, kathanmei khatni tingsaengzaeng latdanv tuang zei the. Nuanc guay ta kuaklou diu khang mi hei keylou puni the. Nangniw khatni meic guayna ata ningtow bam khang rui nangniw mi hei taanc o. Aniw guay lwmmei ntheihloumei tei ndauh pat di khou. guay lwmmei ntheihloumei tei ndauh pat di khou. Apu, nang na theicloumei ta lungding khou makum puni. Aniu khang rui ringh bam tiilou the. Kahym rui ringcthau datmei khatni tingkauh ku dat kanmei khatni kamei keidat nimei ta aniu rui riu khang chamdan e. Nthanmei khatni ringhmei puat kat hei nang ta thuanckuna aniu rui tiipatpui tuang e. Nang tuang phuamling rui katmei hei nzianlouna zaylou o. Kumna karam thei rui aniu ta nang khou zay guang kariulou dat the. Kazanc khatni kazei rui tii ngiuloumei aniu guay ti hei kabuhmangc rui tii padiklouna Khrista khou pum akhatna buhmangc akhatna sidiu khang tiilou o. Kamei rui aniu ta nang khou tingsaengzaeng tuang kaipat nang khang kasiamhlou diu khatni nthanmei nang tuang tampy kadamla ncham ngam khang, nsangmei Ravguangc pui le, kaziapmei nunc le, ravchap khang rui theiloumei nunc le, akhatni nthanmei nangmei nunc le kazauhna, kaniw tuang tak makmei ramhuayna rui nkhavlou khang aniu rui lwm e. Poubauhmei, nang rui nchuinzaengmei tiilou datmei kanpat ruina, kandihmei guay tuang nchuinzaengmei khatni kanpatpui bam ta ndauh patlou diu. Kandih khou tat bammei nang tuang phuamling, nang bam Pope Benedict 16, aniu tuang Bishop Dominic, Bishop bammei guay, amu nunc guay khatni nangmei nunc guay ta nang na rui khwam guangloumei guay ti hei lwmmei khou khatni nzianmei khou tabui bui khou bam pu sini titaanlou o. Apu, nang khou nang rui zay guang kariulou o, bammei kakhwan ravsuai ti hei chulou o. Nang na rui tabui bui bam khou bam pu sini, nang zauzian khatni nang ramzian khou zay guang kariulou o. Tat kanmei achai akaina nunc khatni mi kandih ta mpoulouna, nang khou ruprian sw kanmei guay ta nang buang kandih khou riulou o. Ram gaymei kagui patpui bam Jisu Khrista paan khou rui nang hymdaihmei ta tingsaengzaeng howna neihla bam khang aniu rui machwn e. Through him, with him, in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Amen. Aniu rui lu swna kaipouc rui nchamloumei ravsuai tei suan cham di khou. Nang guang di guang diu. Nang hym seu diu. Khou le ni khou ni. Tiammei bam kathuicna khou rui aniw ta tiidoulou, Poubauhmei aniw tingmik khou nchunzaenghmei tiilou. Nang zauzian rui aniw ta nunc khou rui tiidoulou, khatni Poubauhmei Jisu Khrista kai datmei tang khwanna bammei neihlamei swn nai bam khou lung ryanramei swn ta lagatlou. Guang kandih ngam khatni hymdaih. Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui na nang ziap nunc khou salou e, ai rui nangniw khang nchunzaenghmei galou du the. Atuang nchunzaenghmei nangniw khou tiilou the. Mei tiki nang phuamling khou lwmloumei nunc ta zauclou. Khatni nang tingsaengzaeng lungmei kandih tuang nchunzaenghmei khatni lungchamhmei tiilou. Amen. Poubauhmei tuang nchunzaenghmei tei ntaw aniu khat le khat khou kat kari di kho. Mi hei Ravguangc lauziuna kandihmei nunc guay lagaloumei pu e. Katuang tak tu khang aniu ta seilou thuan kaw guangloumei nunc hei sangaymei e. Poubauhmei, aniu ta Mi tiki nang latkaengna salou khou ai gay dat puni. Kumna taw kahak khatni nthanmei tuang kaipouc tuang kazanc kazei tu nimei tuang khou hei aniu Catholicmei kaguay ruina laatulou khang e. Kumna baihmei azuh ni aniu denomination baihmei azuh ni nai bam nuh e. Mei zaeng khou rui mi hei tu nimei tuang khou tei Catholicmei twmei kaguay ruina kaipouc Khrista zanc kazei tei laatulou twmei kumna tithay tuang the. Father Francis, Father Paul, sisters, and my dear people of God. Father Paul, anei tei ni sa tow ne, kumna sister guay le, kumna aman sei nunc, nzianmei aman sei nunc thiu le. We have almost coming to the end of our Golden Jubilee celebration. Kumna taw hei Golden Jubilee tuang hei luai keymei tuang khwangding hei aniu guang tang bam the. As we raise our minds and hearts to God in gratitude, I express my gratitude to Reverend Father Francis for being with us these days. Kumna kamei rui Ravguangc ta thuanc kumei tuang khwangding khou hei, mi ganv khou hei, aniu guanglou bammei ta ni thuanc kulou ni e twna sa bam pla re. Father has been like my own elder brother, helping me in many ways and giving me advices and corrections. Ai sa thuai bam mak ge cho tiki kamei nsian chowna bam duang bam the, kasai bungna kumna bammei twna sa bam pla de. I am also grateful to sisters, especially those who have come from Nagaland and from other places to join us in this celebration. Kumna sister nunc, asailu nunc pang tei ni kapaeng kazaeng thu rui, mi tuang mung khou hei, mi tuang khumngai khou hei kazauh ti swlouna, kalun ti swlouna guang tanglou bammei guay ta daina thuanc ku e. And it is my pleasure to many of the sisters for the first time and especially at this great moment in the history of the church in Awangkhul. Heikumna aniu Awangkhul tuang parish swna heikummei tuang mung daihmei kasa ngai khou hei, sister guay rui ni guang tanglouna reyliangmei swna zaupa gang how tangloumei hei mpeyna neihla zaeng gaymei kakhang laa tow e. It has been a great opportunity for me to interact with so many people who have been here in our village but staying now outside Manipur. Kumna kakhang swna ni parish khou bam bammei maansei guayna, akhatni kapaeng kazaeng thu bammei guay ruina guang tangloumei hei, ariu khat khat zaupa how towmei hei kakhang mpeyna charynmei daihmei tuang tingmei khat kamei the. And it was my great joy for me to meet so many members of our parishioners from other villages. Kumna sa kan kumna sei tingmei kummei tuang mung khou hei, parish khou swna bammei kapaeng kazaeng thu bammei maansei guay sei guang tangna zaupa how towmei hei kachang changna, zaeng gaymei neihla daihmei tingmei e. People from many villages came in good number to join us and enhance our happiness. Kumna nam nam thu rui maansei kasing hei zu gayna guangna, hei mi tuang mung hei mapung ti pha lana, neihlamei tii padikloumei khang ta daina thuanc ku e. And I wish everyone who are present here all the best and God's blessing. Kumna guanglou bammei kaguay tei hei, mei ruina, meic gayna khang duan gaymei swna Ravguangc tuang zauzian phungna, chadiu khang kamei ruina kadi pi tuang the. Some of you will be going back to your own places, but we will continue to cherish the happy days we had with you all. Kumna thow kummei thu kabam kabam kanam kadi hei nzuan ngam puni the. Kummei sw tiki guang tanglouna adi gayloumei tei, aniu hei ningtowna makum tan tanna bam kan ni the. I thank all of you gathered here for the contribution and the hard work that you have put in to make this event very joyful one and a memorable one. Kumna guanglou bammei guay khatni, taanv swna, pumtan rui, tabui tabui rui, hei mi tuang function khou hei, mpaeng pa ngam khang, kalun gay ngam khang kasiamhloumei nangniw tuang saruk swna tii gulou kanmei khang ta tei, kamei ruina thuanc kumei ndauh tuang the. God bless you all. Kumna Ravguangc rui nangniw ta suaihiamloumei sw di tho. Meic gayna thau dinglou tho, kalum cham di khou. Hei Poubauhmei, nang ta kanganv makna thuanc ku e, sei Jubilee nang tuang suaihiam tingkum khou hei, tingkum 50 tangna mariak phana, Zeliangrong kandih khou Christian sw pat pi zaeng khou ruina, Poubauhmei nang tuang lwmmei tingthay tei nroulou duna ntaw hei mariak phana meic pha pat pi zaeng khou ruina, aniu sei pi tuang mung hei di gaymei laatow nchamc lana kanam kadi kabam kabam ta dat ni mi kamv khou ni, mi tuang chaeng kamv khou ni, Poubauhmei kabam kabam talou talou pi bam khou aniu ruina phungc tat lana, gaychamv hei dinc ruanna nang tuang guangcdic khatni nang tuang phuamling hei tidai ni titan ngam khang, Aniu ram lwmmei ni ti talou, kumna aniu saengkam khatni phey si ban suang patang mang kabam kabam tang chuyna tang ngam khang, Poubauhmei aniu mei gay ta suaihiamlou twna nai, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kan diu. Nang ta ni nduanglou kan diu. Ngampary rimei Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Mass hei luai the, Ravguangc tuang chuzaenghmei khou tat tho. Ravguangc ta thuanc kumei sw kan diu. Closing hymn. Closing hymn, Jubilee hymn khou rui salou khang the. Kumna closing prayer laalou nimei na Alex Reuben Ngaengmei Tupul Parwan kamei rui na laalou khang the, mi tei ni chamdalou pu diu khang kumna tithay tuang the. Kumna meic guayna tat patlou ri ho. Luaimei tuang lu, luaimei tuang ravsuai laalou kan e ti thei, aniu tuang Jubilee tuang suang phey hei laakei dat puni. Mi khou tei meic guayna camp khou bammei, taw hall khou bammei kaguay tei rui na tat patlou mak khang nthung nei tithay pi tuang the. Thank you. Closing prayer laalou nimei tei Alex Reuben Ngaengmei Tupul Parwan kamei tei rui na taw hei guangna laalou pi diu khang tithay pi tuang the. Gay the, meic guayna mei pibum kailou tho. Taluaimei ravsuai cross lun, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku the siam kaipouc, zauzian kauliangmei Ravguangc, mi tuang tingkum 50 tangmei tuang Jubilee kasek ngaidai kahowmei khou rui, ntaw loukhwan tuang Mass aniw luai datmei phauh khou Poubauhmei, mi tuang Jubilee lungc khou, khamnammei, ryanra zangsimei, mikdui simhmei, theihmei, swnuh makmei, tiipatloumei zauzian khang tei daihna thuanc ku the. Tingmik ni gaymei tiilou the, neihbungh ni gaymei tiilou the, nang tuang suaihiam tei ni maansei guayna rui laatow the. Heikumna aniw ntaw thu luai the, kumna tat dat nimei, phay kam chaeng khou tat nimei ni nai, kumna gari chaeng khou tat nimei ni nai. Hei guay khang tei ni Poubauhmei, kailuangc tang dat mak san khou, maansei kaguayna ruc khou, nang zauzian, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kailou lana, kaniw khou ni siam gay tiilou. Heikumna mi tuang aram lungsum parish khou bammei maansei kaguayna Khristian kaikhunc swsuimei swlouna, chuzaenghmei kaikhunc swlouna, Khristian gaymei swlouna, mi na ramh mana guang dat nimei tuang tingkum riak sanei tuang Diamond tuang Jubilee gang datmei khou ni, amu gayna sa pat dat khang, sister gayna Bumaengh tuang lau khou pat gay khit kena Khristian swsuimei kaikhunc, Khristian kagun naimei kailuangc swna bam kadiu khang mi tuang khamliangmei tuang ravsuai khou, Pu Ravguangc nang khou huayney pi tuang e. Kumna maansei guayna phay khang swna, nsualiang kamei nang bang kau khang biu makmei, nang phey pa bangc khou ruina kakaeng kanei kathumhna sini huayney kei kamei tuang ravsuai lungc khou Poubauhmei, nang ruina nuh mu pi tuang swlou makna tingkauh nganv laa thaulou twna aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Hei Khristianmei nunc ta kalum khaloumei aniu pui Mariam, aniu khang huayney khalou. Kapu, Kanac, Amen. Meic guayna Jubilee ngai gay dai. Ngai gay di ni. Diamond guang dat ganv khou mei khang suang ngai suina ngai dat khang, meic guayna big hand swlou ba dap suilou. Thank you ding the. Meic guay mata kha dungc kailou kho. Kumna taw hei, aniu guay Catholic phwamling hei lungsum kandih gang kan tuang the. Heikumna Ringhpouc Ravguangc tuang nchumhmei phwamling tei aram khou rui kahow ka the, kumna Zeliangrong kandih khou hei zilik ka the. Kumna meic kin meic kin khou mi hei Ringhpouc Ravguangc tuang cham hei dilik bam kandiu tho. Kumna gloves na sangthau tei thau nimei guay ten Ravguangc suaihiam gaymei phangna lungc bam gay kandiu tho. Masei mathiumei heizumei na kalung khou Ringhpouc Ravguangc ta thuanc kumei kadam ganglamei kaguay khou suaihiam gaymei tii kandiu tho. Meic guayna meic chun khou thuanc kumei le zaeng gaymei le neihlamei kazauhna, damcloumei Ravguangc ta aniu guay ruina makumlou lana, kandih hei mun mak san, ringc bam san, Ringhpouc Ravguangc rui aniu guay tu siamloumei sw kandiu tho. Kumna taw hei aniu guay tuang chuangphey zay kai makpui daw khou thuanc kumei tuang lu, nuh gaymei lu tei choir nunc guay ruina salou pu tu tho. Hymnal number 10. This was chuangphey zay kai nimei tei aniu guay tuang Jubilee chairman ruina, mei tei kamei ruina zay kailou khang the, mei tei samzalou bam khwan tho. Gay the, kumna aniu guay tuang Ravguangc tuang suaihiam phangmei swna, meic guayna neihla zaeng gaymei thuanc kumei kazauh ruina, aniu tuang Jubilee tuang chairman tei khou e, aniu guay tuang phirang tei kan dinglou tho. Phirang tei zaeng zaengna zay kei la tiki, thuanc kumei neihla zaeng gaymei lu tei sua la tiki, phirang tei zaengna zay kei khang the. Kumna nangniw guay ruina choir nunc guay tei kum chandan tho. Hymnal number 10. ruina baanv hulou khou. Thuanc ku the. Jubilee Committee za thang ruina taw hei aniu campus guay akhatni baihbaihmei aniu tuang alu nunc guanglou bam gaymei kaguay hei tini taw hei aniu guay hei piang pat puni the. Khou hei meic guayna tumei zangmei bam khou tei kailou dana twna tuzang chamlou dat khang twmei hei aniu meic guayna khou nthukmei tuang la bam ni kumna tithay ta pui tuang the. Heikumna thow kummei mi bam khou rui duna tat bammei nai bam khwan ni thei, hei tei ni meic guayna ruina kabam kabam chana guanglou khang nthukna tithay pui tuang the. Thuanc ku the. Lu swanna swanna bammei kaganv kahak khou hei meic guayna ta thuanc ku the twmei ata thau rui ndauhlou e. Nangniw guay rui guang suina guanglouna, kazauh suina kazauhloumei kaguayna ta tei thuanc kuna, zauh thuanc kumei latkaeng rui ndauh e. Nangniw guay ta kaganv kathuicna khou ningtow bam kan ni the. Nangniw guay rui guang kazauhloumei paan rui asei aniu tuang Golden Jubilee Celebration Lungchum Assumption Church tuang ngai hei May I request Reverend Father C.B., Parish Priest, to off the light, the candle light, the Jubilee candle. Jubilee candle. Khatnina, mi khwan khou rui tithaylou de re twmei thu, guangloumei, nam nam nang rui guangloumei, Nagaland, Imphal, Tamenglong, Nungba, Khoupum, twmei kaguay khou rui guangloumei kaguayna thuanc ku the. Alu guay tini nangniw guay rui guang kazauhloumei hei suaihiam the. Aniu kaguay khang tei ni thuanc kumei ndauhlou e. Mathau kummei guanglou ni sini guanglou tak makmei masei azu khang tei ni Ravguangc rui suaihiamlou kan diu. Kumna guangloumei kaguay khang guang tak makmei azu nai khang the. Tumei zangmei khou, zilaeng khou, ani ramlam kathuic khou tei nangniw khang pianmei laa tow khou lak khe. Kum khwan sini nangniw guay ruina guang tangloumei twmei hei ruina meic guayna khang neihlamei tii padikloumei khang ta thuanc kumei ndauh pui tuang the. Nangniw guay rui pian mak sini pian the twmei hei nangniw guay ruina laalou pung the twmei ni lwm gay the. Kumna Ravguangc tuang suaihiam tei meic guayna laatow cham sini kho. Kumna guang danmei tuang kaganv azu khatni meic guayna hei ariu ta tan tanna bammei khang panty hei zay saenglouna, meic guayna tuang panty lungcsimei tei Ravguangc rui tiilouna, meic guayna hei kaganv kati ariu tan tan bam ni kho twmei hei meic guayna khou azat thangc rui na, tingkummei na kadauna ndauh tuang the. kai kasuakloumei Doctor Stephen na alu pui kanei tei nangnei tuang items ni chamdalou khang mipui khwan ni kai tuang e. Doctor Stephen na alu pui kanei tei items tei chamdalou. Hello. Kalui na tithay e. Tau kamei. Pi tuang Melodious Night khou. Pana ram khat na sini, pana swlou nimei nai e.